Marhay na banggi po sa Indugabos, mga paraan tabay sa pangarangkan PBN Broadcasting Network Incorporated sa pamamayo po ni Madam Brenda Bayon o Locsin, ang samuyang presidente. Siyempre kasabay dyan si Sir Nonoy Locsin, si Sir George, ang samuyang pong founding chair, si Executive and Concurrent Station Manager, Executive Vice President Glenn J. Barcelon, and Concurrent Station Manager kang DCGBAM. Siyempre, sa pangaran man kan samuyang sister station sa FM band, ang 97.1 OK FM, gusto ko okay ka. Sa pangenot yan ni Station Manager Sugar Asukar. Yaon man dyan si DJ Toyang, si Don Emilio Nario, si Isko Driver, si Nonoy Palaboy, si Adrian Rivera, si Aris, siyempre sa samuy ang mga admin yaon dyan sa DCGBAM, si Madam Shirley Dilumen, Madam Muriel, News Director Edwin Peralta, News Manager Mardala. Pagkatapos yaon man dyan sa Luwas and Mega Force Patrol sa 1st District si Jomar Bien, sa 3rd District si Jimmy Nasalita, sa 2nd District si Al Armario, sa kuyang mga compadres, katuwang si Ans Galero, si Renz Luna, si Luens Burse Barcena, sa Manibela si Henry Boy Mata, sa Technical Control nangingenot dyan si Bunjing Tanay, kapartner ko ngunyan si compadreng Nald Baldo, Manny Tutanyes, June Napolis, sa IT si Mark Sian Madrid. Kompleto na pading Nald. Gabos na ba na-acknowledge? Ako mampuan sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez. Maray na banggi po, hali digdi sa Pilipinas. Sa gabos na viewers manyato sa official Facebook page kang DCGB, ang DCGB News Online, Netwide, Worldwide, On Air, Online. Buda sa mga nakaantabay man tabi, Isko Driver, so sa OKFM, so ano so sa tuya man na sa Facebook account duman, igwa man, naka-live man kita. Sa FM band lang ano, sige. Marhay na banggi po sa mga paradangog man dyan sa satuyang sister station sa FM band, ang 97.1 OKFM. Sabayan na po kitang nadadangog, pati na po ang DCGBAM. Sagkod kitang alas 8 nin pagkabanggi. May kambyada kita, kung natutuod tabi ka mo na ako po nagpapamatanga. Ngunyan medyo atab kitang marhay na ano, alas 6 na po kita, 6 to 8 PM. Ano tabi? Masurunod naman po sa News Direct Edwin, bada sa News Manager Mardela, and siyempre ang mapalis po kang aldaw sa tahaw kang alanganin na sitwasyon. Ang samuhe pong Vice President si VP Henry M, 10 to 12. Then dire-diretso na kita dyan. Sagkod kitang alas aga. Yan. Medyo na paamay-amay po kita ngunyan. Alas 6 nin pagkabanggi. Sagkod kita alas 8 nin pagkabanggi. Standby nyo na tabi, compadreng Jomar Anota. We will try to get in touch tabi sa pag-asa. Inutunta yan. Not unless na flash report na yan tabi, ano. Ang sa kuya tabing cellphone number, kung gusto nindong mag-upload o magpaabot nin mga informasyon sa Globe 096 sa Smart 0961 759 0888 0961 7590888 sa Smart, and then sa Globe 0926 0156
Standby mo na tabi sa mga nag-aarapod, standby mo na tabi sa mga nag-aarapod, tagagamiton ko ang telepono sa pag-contact mo na sa pag-asa. Ini sa tuyang inuton ang tawantang prioridad ta kita po kung dai nasa sala, nasa laog na kita kan lawas kan bagyo. Ano? Yan, taon-taon di pa-explicar ta yan sa pag-asa. And then, aapudan taan sa tuyang PDRRMC ang apps mo, tabi. Yan, we'll try our very best na makakonektar na tabi sa pag-asa. Tanganing makuatanaan kamugtakan kan bagyong si Kuan. Andali po muna, wag mo nang tatawag at ginagamit ko yung phone tabi ha. Yan, makonektar kita sa pag-asa. Then sunod-sunod na po ha. Sagkod kitang alas 8 manit pagkabanggi. Babadol na dyan an uran budang paro sa luwas tabi ano. Ingat-ingat tabi ka mo dyan. Tayo na ni supig tataram ka subago pa na pwedeng maglaog na kita sa lawas kan bagyo. Hello, good evening tabi sir. Si Pio Fernandez po kang DCGB. We're on air po sa samoyang special broadcast. Who's on the line po tabi sir? Si Ariel po. Ay, Sir Ariel, marhay na banggi. Sir Ariel, primero po, madangog mo na kami kan bulletin, then mag-uro-restorya kita tabi kan sitwasyon tanangon yan. Please go ahead tabi, Sir Ariel. Bago pong alas 5 bulletin, ang bagyong kita po, rapidly po ini nag-intensify, kung sabihin nagkusog po iniyo, hanggang sa makaabot niyo sa typhoon category na bagyo. Asin po nagbabanta iningon yan sa Albay or Camarines Sur area. Hindi po posibleng maglandfall ngunyan between 6 p.m. and 8 p.m. sa eastern coast ng Kamsur or sa may first district ng Albay, yung northeastern coast ng Albay. Sa ngunyan, igwa na po ini yung kusog Mindoro na nag-aabot sa 130 km per hour asin pagbugso na 160 km per hour. Puring lokasyon kaniyo kasubagong alas 4 sa distansya na 70 km east-northeast ng Legazpi City. Parehas man po grabe sa iyang movement westward sa rekasuntan na 25 km per hour. Sa ngunyan, dahil po naging typhoon iniyo kung kaya nakaigo naman ng tropical cyclone wind signal number 3 sa mga probinsya ng Catanduanes, eastern portion ng Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Burias, and Ticao Island, sa bantalang signal number 2 ng Camarines Norte, rest of Camarines Sur, asin ang mainland Masbate. Naging typhoon po iniyo kasubagong alas 2 ng hapon. Asin nga ang bagyong Kinta, padagos po iniyo magdadara ng mga pagkuran dito sa Bicol region. Kung niya nabanggihan hanggang sa aga, na kaya po nga sa tuyang inaalerto ang mga kabayan ta, sa mga pagbaha o pagguho ng daga. Kasi ng storm surge, posible man po sa coastal areas kung kaya inaalerto man po ang mga kabayan na nasa mga coastal area. Ayun, opo. Sir Ariel, ang sinyal numero 3 tabi sa inakabanderang mga lugares, please go ahead. Hindi po sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, Burias, and Ticao Island, asin sa eastern portion ng Camarines Sur. So ang mga lugar po sa eastern portion ng Camarines Sur under signal number 3, iyo ang mga munisipyo kang Goa, Ocampo, Bula, Lagunoy, Garcitorena, Ramuan, Presentacion, San Jose, Sigawan, Sangay, Buhi, Iriga City, Baaw, Labua, Bato, asin ng Balatan. Kaya po ang mga lugar sa signal number 3. Opo. Ang signal number 2, yung po ang Camarines Norte, ang mainland Masbate, ang ibang parte naman kang Camarines Sur. Opo. So practically, Sir Ariel, gabus na lugar sa Bicol, apera kang Cam Norte, nasa sinyal numero 3. Dahil man po, ang apera kang Camarines Norte, asin ang mainland Masbate, signal number 2 po yan, asin itong rest of Camarines Sur, yung mga dahil nabanggit na munisipyo sa Subago. Ayun, opo. Ito ang signal number 2. Okay, sige. Sa momentong initabi, Sir Ariel, alas 6:18 na, poco mas e menos, as we speak tabi,
Ano po ang Albay, pag restaurant mo ng Albay, nasa laog na kita kan Bagyot, sa lawas kan Bagyot tabi, Sir Ariel. Ano po? Yun po, actually, subago pa po ni mga hapon, mga, siguro mga between 4, habang nagdidiklom. Mhm. Nagpoon po si Kusog Pungdor sa mga, siguro mga 4 o'clock po ito yung mga pagbugso at kan Kusog Pungdor sa Kusog man kang Uran. So, halos yun na po to yung baga nakalaw na kita naman talaga sa Yan. yung haramin na sa sentro. Oho. So ngunyan, mag alas 6:15 pasado na, pira na sa ang distansya tatabi sa sentro kan Bagyo, kung Albay, Ligaspen, Pag-Urulayan, Sir Ariel? So, halos mga nasa 50 kilometers na lang po siguro iniyo. More or less mga 50 o kilometer. Tama. Kasi yung 70 kilometers, kasi bago ini yung mga alas 4, since siya, mga magka-alas 6 na ngunyan, so more or less mga nasa 50 kilometers na po, yung Legazpi City. Pero Ayun. mas harani po kaya duman itong yung sa First District, yung northeastern coast ng Albay. Ang Kung sa inyo, hindi man duman mag-landfall, magbanta ang sentro kan Bagyo. Ayun, oho. So mas harani ang eastern portion kang First District of Albay sa sentro kan Bagyo Ngunyan Iyo po. komparado sa Legazpi City. Iyo po. Oho. Kasi na duman ang sentro kan Bagyo. Mhm. Kaya kung gustong sabihin, ining Albay laog na sa lawas kan Bagyo, Sir Ariel. Ano po? Iyo po. Okay, sige. So ang kumo nagkusog ini pera na ang daranyang puwersa. Sa ngunyan po, iguana ini yung 130 kilometers per hour na sustained wind. Then At ang gustiness niya nag-aabot man sa 160 naku, kilometers per hour. nagwa 160 kilometers per hour na ang doon, kaya nasa sinyal numero 3 na kita. Iyo po. Opo, okay. Now, mga pirang oras kita tabi makaka-experience kan arog na kaining kamugtakan takan panahon tabi, Sir Ariel? Yung more or less po hanggang mga mga 9 or 10 p.m. Maging araw ka na ang kamuntakan ng panahon tayo sa probinsya ng Albay. Opo. Considering na piraso speed niya tabi, Na 25 kilometers per hour. So, din po nagba. yun, 25 kilometers per hora, and ang direction niya is Westward. westward. Okay. Pigdadangog kong maray tabi, Sir Ariel, saktong-sakto sa indong mga projection. Primero, you were consistent enough ang pag-asa na maitaas pa ini makusog pa, ngunyan iyon naman ang God, tabi. Ang klasifikasyon niya is typhoon na siya. Typhoon na po siya. Although, kan subago, nilalao matananday na siya ma-typhoon. Although, ma-intensify siya, kasubago kayang mga aga or 11 a.m. Mhm. In-expecta na, although ma-intensify siya, pero data siya inasahan na magiging typhoon category. Iyo. Pero yun nga sobrang favorable po ang sea surface temperature. Mhm. Duman sa may kung kaya rapidly po ini yung nag-intensify rapidly siya nag-intensify into a typhoon category. Iyo Pero po. yun nga talagang inaasahan pa na padagos po ini yung magkukusog bago maglandfall. Mhm. Hanggang sa natin yan kaniyo ang typhoon category Iyo. na klasifikasyon. Okay, huhuguton ko sa tinarabo, Sir Ariel, na mas lalong makusog ini bago mag-landfall. Pag pigsasabi tang landfall, we are referring so tahaw kan bagyo kung tumama na sa daga, ano po? Yun po, kumbaga yung pinakatahaw na ang sentro kan bagyo. Okay. As we are speaking, naglandfall na po sa pinakatahaw kan bagyo? Sa ngunyan, data pa po ma-confirm talaga kung naglandfall na siya. Iyo. Pero nahilinta kasi bago siguro mga 6 madali na po talaga ini yung maglandfall base na rin duman sa pinapailing na na pinapadara sa tuyang radar image hali duman sa sa Doppler radar sa Catanduanes. Iyo. Then, ang natutumbok kan tahaw kan bagyo is anong lugar? Hindi po sa may first district nga ni kang Albay, yung northeastern coast ng Albay. Oho. Sinsakop man kaniyo ang yung eastern coast of Camarines Sur. Yun.
So, kumbaga in between kaya ang ano, kumbaga halos sa may boundary. Halos may Ayun. boundary kang ano kang Albay and Camarines Sur duman sa Eastern Coast. In between kan Eastern Coast, Northeastern Coast kang Albay and Camarines Sur. Iya po. Yan, okay. Sige, diyan maagi sutahaw kan bagyo. Now, i-correlate ta na Sir Aril, an iba ta pa anong paradangog nakakonsentra sa na sain ngaya so landfall ang pig-isip na nila sutahaw nya so kadakulaan kan bagyo gura no tabi Sir Ariel. Si Kadakula ako, nag-ano na siya nasa 300 to 400 kilometers yung diameter niya. Oho, 300 to 400. So kabilugan. Oho. So ang kaba nga 200. 200 ito. So gustong sabihon magpuon duman sa tahaw kan iyan na bagyo na ma-landfall diyan sa pag-ultanan kan Eastern Coast kan Albay as in between Camarines Sur maksukol kaning 200 kilometros more or less iyo ang pig-agihan mo niyan kan bagyo. Iyo po, tama. Nyan, oho. Ang ibabaga pa no Sir Ariel, nata nga ito sabi kan pag-asaan, sentro, so, first district, pero nga digdi sa third district nagkukuro ko, so, paano, so lawas kan bagyo, yaon. Iyo po, kaya dapat dahil kita mag-concentrate lang gana sa ano talaga, sa yung sentro ng bagyo. Kasi, lalo na kung nakula ang bagyo, kaya nga, yung rain bands pa lang, minsan nagkataon naman yung mga pagbuso, yung kang ano, kanduros, or yung pati naman yung minsan, no, kusog na pag-oras. Okay, standby mo na Sir Ariel, because nagre-request ang samuyang koresponsal sa First District, actual, on-air, o real time, si Jomar Bien, baka may urgent concern duman. Kumpadreng Jomar, go ahead tabi. Salamat pati. Nasa sentro ako kan malilipot. Warang kaparos-paros. Napundo sa bagyo pa de. Kaya naguran, kaya nagparos. Okay, pirang minutos ng araw ka ng sitwasyon, over. Ano sa isgis, nakahiling, makusog-kusog pa. Tapos biglang nakasilip ako nagkikilap na. Tapos biglang napunto sa paros. Okay, Sundo sa mga oras na inibig, and then paros sabi pa de. so mga kung alas 6 gis nagpuon ng araw kaan, 5, 10. Oo, luwi-luway na nagpundo alas 10, mga alas 6 or alas 6:12, mga arugan. Tapos pagtangad ko, nahiling ko, may kikilap, nagkikilap. Then, pagkatapos ka ito, mga 1 minute pa, napundo sa paros. Ngunyan, kalmado, may big na paros-paros na sugar o ano, pakuhanin nga bakit masasabi ni. Pero ordinaryo lang na paros ang ano na mamati ko digdi. O na kung nasa luwas ng pinampo. Roger, okay ka na tabi kumpadreng Jomar, ipapasa ko na kay Sir Ariel ang nakahaputan na tataro ka ng sitwasyon kumpadreng Jomar. Roger, malilipot pa rin. Basta sabihin mo nasa sentro kan malilipot. Okay, standby kumpadreng Jomar. Sir Okay. Sir Ariel. Opo, kung maputol ako, taso mga 5-minute call ini, maridayal ako tabi. Sir Ariel, na-monitor mo po sa sitwasyon sa malilipot. Okay na, yan, naputol na nga eh. Yan, sige, standby mo na kumpadreng Jomar hata, peculiar ang sitwasyon, tiba adyaon so mata, or sentro kan bagyo ngunyan sa malilipot. Okay, yan. Nagring na, Sir Ariel? Hello? Sila po. Yes, Sir Ariel, opo. Sir Ariel, na-monitor mo tabi sa obserbasyon kan sa mo yung koresponsal sa First District sa Malilipot? Iyo po, yan, dapat kutasan na din mo natin na magruluwas kung nagkalmada ta posible na nag-agi sa indang ang sentro kang o yung inatot ang matakan bagyo. So mga araw sang kayan, yung second eye wall pwedeng magka-apekto na po. Ayun. Oho. Delikado po ito. Kung dapat po, dahil mo na magruluwas ang mga tao duman sa lugar sa bago na binabanggit niya. Iyo na ini Sir Ariel, so pigtatara mo na dyan sa may First District, maagi ang tahaw, sentro, matakan bagyong si Quinta, over? Iyo po, tama po. May posibilidad po talaga na dyan talaga mag-agi nga yung sentro. Kung kaya yung obserbahan niya na kung na nagkalmada. So which is yan po ang delikado na kung mapapwede din mo na magruluwas ang tao duman sa malilipot. Baka ratsang kayan kung talagang ito ang nag-agi ang sentro, yung second eye wall, which is makusog man po ito. Kung sinamat yan, bago magtama ang sentro, hindi man po yan ang more or less mamamatian sa second eye wall. Iyo po. Opo. Okay, kumpadreng Jomar, na-monitor mo tabi si Sir Ariel, go ahead.
Compadreng Jomar sa 1st District. Ayun, naora na. Okay. Sir Ariel, gura Okay, okay. Compadreng. Ako. Sige, go ahead Compadreng Jomar. Na-monitor mo tabi si Ariel kan Pag-asa, go ahead. Iyo tabi pa din. So, malamang na nasa mata kami kang bagyo mo niyan. Yan. And, nagkaduwang beses ko na na-experience. Taon-taon babalik na ang parosligdi kung nasa mata kami. Rogers, ingat tabi Compadreng Jomar and so mga O di pa din, nagluway-luway na ako pala, pabalik sa arong, taon-taon kayo, nayaw na yan. Roger, kopya tabi Compadreng Jomar. Keep us posted tabi. Ingat ka mo dyan, ha? Roger, Rodas. So, outan ko na ako pa din. Outan ko na ako. Okay, Sir Ariel, so mas probably ang matakan bagyo ngunyan as we are speaking, iyaon dyan sa may malilipot. Gura no kadakula, kung ikaw ka mong estimate, gura no kadakula ang matakan bagyong ining si Kinta, over. Sa estimate na po, pwede ba magabot mga nasa more than 20 kilometers per hour siguro ang ano niya, ang pagkaniyo, yung diameter, ang radius. So mga nasa 40. Ano lang po, mga rough estimate. Rough estimate. Iyo ta, ang bagyo bagagari dakulao na donut sa tahaw may luho. Iyo po, iyo po. Yan. Kung ang estimate mo is mga 40 kilometers ang kadakulaan, So mga nasa 80, pwede po mga nasa 80 yan, mga aruga yan. yan. Ang diametro mismo. Oo. So kadakulaan kan luunaan sa tahaw kan bagyo, pwede mga 80 kilometros, pwedeng yaon mananggad sa kubso balilipot kan mata kan bagyo, tapi nagdescribe mo baga kasubago, northeastern coast kan 1st District of Albay and in between Camarines Sur and Albay, kung 80 kilometros so kadakulaan, sa kubso malilipot, sa kabangaan kan mata kan bagyo, over. Iyo po, pwede po. Tama po yan. Ayun, opo. Now, mga pirang minutos an Sir Ariel, naarog ka ng sitwasyon kung ang sarong lugar pinag-aagihan kan mata kan bagyo and so obserbasyon kan sa muyang koresponsal duman sa tabako o sa balilipot, nagkikilat, buda nag-steady, are those indicators na talagang nasa sentro sindakan bagyo ngunyan, over? Iyo po, saro po sa mga description talaga. Yung sa Aiwol may mga kikilat, yung harani, baga harani sa Aiwol may mga kikilat po dyan. Saka itong kalmada, mag-clear sky, mahiling mo nga ang liwanag ng bituon. Then after that, mga 30 minutes to 1 hour, mapo na naman itong kusog kang duros. Yan, opo. Ito ang second Aiwol na naman ang matama. Yan. Pag tama kan second eye wall after mga 30 minutes to 1 hour, ampere sa kan Sir Ariel, mga pira ampere sa kan paros buda so volume kan oran, over. Halos pares man lang po kung itong first eye wall. Kung sa inyo sa sustain winds niya na 130 kph near the center and gustiness na 160 kph man ang pwedeng daradara kaya na kusog kan duros. Then yung volume kang oran, usually niya po diyan talaga sa eye wall ang makukusog na mga pag-uran. Yan, sa paggirilid kan mata kan bagyo, so makukusog kan oran, siring kan pahayag mo makasubago bagang hapon kan magkaistoryahan kita. Iyo po. Okay, so yan, so as sangunyan, nasa lawas kita kan bagyo Sir Ariel, and ang mata kan bagyo yaon dyan sa may 1st District, tabi, over. Iyo po naman po. Okay, now from here, dyan sa lugar naan kan mata kan bagyo, sain ang direksyon kan tabi natutumbukon? Go ahead po. Nilalaman po na padago sining maghihiro westward. So from that, pasiring po siya sa may sa may 3rd district kung puprojekta. Sa may 3rd district or halos sa may boundary man girare kang Kamsur in Albay area. Yun. O so mag-prepare na, so diyan sa may 3rd district, so tahaw kan bagyo, although ngunyan pinagkukuso na ba kita nasa lawas kita kan bagyo, so tahaw kan bagyo, mapasiring man dyan. Iyo po, kung talagang iyo po to sinasabi tang sentro kan bagyo. If Which is yung po nga ang projection talaga na sa may 1st district muna matama ang sentro, kasi rin iyo sa may 3rd district or sa may halos boundary kang Kamsur and Albay area. Okay. So sundo mga anong oras iyan tabi ang sentro kan bagyo matinir digdi sa Satuya sa may 1st district and madiretso sa 3rd district, mga pirang oras iyan tabi Sir Ariel na arog ka ng sitwasyon? Basta po inaasahan ta mga kung magpuon nga niyon yan hanggang sa mga
mga 10 PM bago ini makaluwas sa landmass kang Bicol region. Kung base po dito sa piniling kang mga modelo, hanggang nagmamatanga, maraot pa po girari ang kumbaga maraot man girari ang atong panahon dito sa Albay. Albay. Oho, hanggang matanga. Okay. Now, dumang kita sa katanduan ni Sir Ariel, kumusta po? Nasa laog pasindaman kan teritoryo kan Bagyo Tabi, so katanduanes? Yung sa southern portion po, pwedeng nagkalaog ito. Yung southern portion, kung medyo pula talaga itong niya, ang ay. Pero although kung daiman, yung mismo, yung eye wall man ang nagtama. So, which is makusog, yan ang makusog man na parte nga ng bagyo. Ayun, Lalo na opo. yung southern portion po, kang Katanduanes. Yan, oho. Na, nasa laog pasindakan lawas kan Bagyo so katanduanes, considering na kung iyo man agad sumata dyan sa may first district, susug sa report ka sa tuyang koresponsal sa first district, yao na digdi sa Albay. Ano po, nakaluwas na sa teritoryo kan Bagyo so katanduanes? Kung sa radius po na 200 day pa po. Ayun, nasa lawas pa man sindakan Bagyo, ano po? Iyo po. Oh, and the entire Albay is within the territory and vicinity pa kan Bagyo ngunyan. Iyo po. Okay. Sige tabi Sir Ariel, so signal number 3 kita. And diyan sa malilipot, anong advice tabi nindo kung talaga buda sa iba pang areas ta considering yung kadakulaan kang matakan bagyo kung baga mananggad 200 kilometers yan kung tamaan sa tuyang estimation, pag-estimate, anong advice mo tabi Sir Ariel? Yan po, kung namatian tangan na nagkaigo kita ning namatian tayo kumakusugo na duros, tapos biglang nagkalmada, nagkaigo ng sky, mas magayon din muna po kita mag-ulwas sa posibleng na sa tuya ang matakan bagyo na kung sa nga ni after mga 30 minutes to 1 hour or 2 hours, posible po na mag-agi na naman itong second part ng bagyo, yung inaputan na panduwang eye wall ng bagyo, which is pares man kadelikado katong nainot na ngani na eye wall kan si bagyo. So mas safe na sa aga na sana kita magduluan. Opo. Sir Ariel, sa indong data dyan, kung na-monitor nindo, pira na ang pinakamakusog na pwersang duminoon sa tuya digdi sa Albay, Legazpi area tabi? Base po din sa tuyang synoptic station sa Legazpi, yung sustained winds niya nasa 48 kilometers per hour. Then gustiness niya po nag 104 kilometers per hour. Ayun, nag 104 na. Iyo po. Okay. So, mas makusog po iyan duman sa mas harani sa sentro kan Palpa. Yes, which is first district. Iyo po. Oho. And ang masunod na agihan kan sentro, taho kan Bagyo, third district. Ano po? Opo. Yan, kung diretso ang heading sa bagay, diretso ng heading kini, taharanihon di ba? Westward talaga. Westward. Opo. O di sige tabi Sir Ariel, kung igwa pa kitang nalingawan na dapat ipasabot, go ahead tabi. Yan po, padagos po kitang maging alerto sa mga kabayan sa mga pag-urang kaniyo, nila matapahan na hanggang sa aga pa. So, yung mga nasa low-lying and mountainous areas, mag-iringat po kita. Lalo na, pati naman po itong mga nasa coastal areas kasi ang storm surge ay posible man po nga. Opo. Sige Sir Ariel, salamat din maray sa malinig, klaradong informasyon na ipinagpaabot sa sitwasyon kan panahon. Mabuhay ka mo, iningat ka mo dyan sa Pag-asa. We'll call you naman tabi. Sige lang, ang apod mi tabi sa inyo dyan, Sir Ariel tabi. Iya po, salamat po. Opo, thank you so much sa mga tugang. Yan po si Sir Ariel Samudjo, kan Pag-asa Legazpi, na kahuron tangon yan. Taon-taon bibiltadahan ta yan. Kumusta ang sitwasyon dyan sa luwas? Taga rin nagkuro kalmada, digdi man sa satuya sa palibot. Aramon ta, dyan sa location ni Ans Galero, ang sitwasyon dyan sa satuyang palibot. Naputol si Ans. Okay, si Ans. Standby mo na, kumpadring Jomar. Tas si Ans, okay pa palan. Ans, go, Ans. Salamat Sir Pio, maray na banggi sa mga paraan tabay. Digdi sa Quezon Avenue sa siyudad kan Legazpi. Abot na sa buko-buko tabi Sir Pio ang tubig digdi sa tuyang pinaglilibot kan mobile unit. And talagang kasubago nagluluyaan oran, nagkukusugan paros pero ngunyan sabay na ang nagkukusog ang oran pati naman ang duros kan paros. And talagang kung mahihiling digdi talagang madiklo mo na ang sentro kan siyudad kan Legazpi, wala ka nang mahihiling. Although may nagkapira pa man nagmumotor pa uruli naman gud ini, wala ka nang mahihiling na tao sa palibot kan sentro o kaya ni Central Business District kang siyudad kan Legazpi.
punto ini yung kamiligdi sa may Ayala Malls, Legazpi. So far, digdi sa mall na ini, wala kitang nahiling na mga taong stranded sa nasambitan ng lugar tabi, Sir Pio. Madiklom ang palibot, warang mga tao sa palibot, ining mga vehikulo na pribado maski na pampublikong vehikulo, nakasararay tabi, Sir Pio, naka-safe keep man sinda. And so far, maiiling lang digdi, manunutaran lang sa palibot ng syudad. Iyo sanaan mobile unit kan DCGB. And ang mga establishmento de negosyo kung maiiling dito ilalalawan to sa publiko, talagang pinasiguro manindaan pagsarado tanganin na daiman ma-destroy o kaya madanyaran kining bagyong Kinta. Ang makamundo lang tabi, Sir Pio, na impormasyon nakaabot mismo sa DCGB News, ipinaabot ni Ma'am Claire Nahariri, ang tagapagtaram kan SM City Legazpi, kadakol daw na mga customers, iba pang mga empleyado na na-stranded sa Saindang Mall o kaya establishmento de negosyo. Siguro yung mga personang initabi, Sir Pio, sa mga naghapit pa dyan sa mall, alagad pag 5 p.m. baga sa Bison El Calde Rosal, pinagpauruli na and close na ining mall. Kaya pag abot kang alas 5 mismo, striktong pinasunod maninikan SM City Legazpi, then na pinauli sa mga yaong paduman 5 onwards, tanganin na ma-safe gift man daw tabi, Sir Pio. Sa parte na kami ngunyan kan Legazpi City Public Market, may tulo kaming mga buro bilatilyo ini na naagihan may nagralakaw-lakaw pa. Lagad may sarong persona siguro barangay official ni kan kataraning digding barangay na bigas korta na pauruli ang nasambitan ng persona. So far, Sir Pio, ang mahihiling milang digdi na sa paglibot-libot kan DCGB News, kung bako ining mga opisyalis di barangay na ongoing and monitoring mga basurang ikinaralat digdikan na bagyong Kinta. Sa padigdi kami... Ans, Sabi, Sir Pio. an kamugtakan kan panahon, dai nagkalmada, over? Kasubago lang, Sir Pio, before kami magali, medyo kuminalmada, pero ngunyan, balik sukusog kan oran, in kusog kan paros. Roger to that. And visibility, mga pirang metros, go ahead. So, Mga pirang metros sana ang visibility. Takon makusog ng marayang uran, medyo halipot na naabuton kan mata. yes, mga susugili sa tutuyang punoto sa mobile, mga 50 meters man daw ang sa tuyang visibility, pero pag lagpas dyan, talagang di mo na maiiling ang sa tuyang pinag-agihan. Ining sa tuyang aning mobile unit, halos nag-moist na sa, nag-fog na sa laog, kaya di na masyadong visible, pero sa 50 meters distance more or less, tabi, Sir Pio. Ang uran, sustenido o pa wagas-wagas? Go. Sustenido tabi si Pio ang uran, and ang paros human halos ang mga pigaragian midigding mga dahon-dahon, mga kahoy-kahoy ididaraman kan paros tabi si Pio, pero so far wala pa man na nagkaturumbang mga kahoy. Roger, sige, kopya, sige. So tabi si Pio, monitoring kami digdi, pasisiring naman kami sa terminal, may nakabot na impormasyon na may mga stranded man duman, mabalik kita in kaso makuha na ang kompletong impormasyon may kinaraman digdi tabi. With boy, parte sa mobile, Ans Galero, DCGB. Salamat an sa dagdag na istorya. Sinakob sa oras niya to so tahaw kan bagyo yaon diyan sa may 1st District between 6 to 8 p.m. Tama ang projection kan Pag-asa. Primero, malaog kita sa lawas kan bagyo mga alas 4. And matama ang matakan bagyo diyan in between sa 1st District, pasiring sa Camarines Sur. May mga text pagkatapos na nag-report si Jomar, and while na nagre-report si Jomar, as in nagkukuha kita ni Kasimbagan hali sa Pag-asa, sunod-sunod tabi bunjing, so text message sa tuya, malilipot Santo Domingo baka kay nagkalmada. Aramon tan sitwasyon kay kumpadreng Jomar Bien, kung kalmada pa o nag-aribada na ang bagyo dyan sa 1st District. Kumpadreng Jomar, location, situation, go ahead. Malilipot manggiraray, kalmado pa manggiraray. Sabi tayo man nagkisilat, natatangad ko ang kisilat sa mga oras na ini, digdi sa sentro kan malilipot, daing ka paros-paros, daing ka uran-uran, sa mga oras na ini. Kakulong kinagpabot sa kuyang informasyon, magpun sa TV, malinaw, tabako, baka kay kalmado man sa saindang lugar sa mga oras na ini, Pio. Mahiwasonan matakong nasa mata kami. Roger. Sa bagyo, sabi mo, ikaw ang Santo Domingo na nagpaisi na kalmado man sa Sainda, Roger. bilog ng 1st District, Canalbay, ang nasa laog kan mata, kung nasa mata manangad kami sa mga oras na ini. Roger, taso projection kasubago ni Sir Ariel na sa Modio is
an mata is mga sobra sa 80 kilometro so kada kulaan. O Ay, dakula talaga. Oo, dakula. Magsala, sundo pa sa Camarines or ang ano ini, ang mataka ini. kuning kaso and uni nga ni nag-text ang Assistant Secretary mismo kan Pag-asa si Sir June Dalida. Ito babasahon ko tabi kumpadring Jomar. Pio naglandfall na at 6:10 PM. O, sakto sa satuyang pagprograma 6:10 PM at San Miguel Island, Tabaco City, Albay. FYI, gustong sabihon kan landfall sutahaw kan bagyo, sumata kan bagyo, alas 6:10 nin banggi, uminagi, tuminama, San Miguel Island, Tabaco City, Albay. And naghihiro baga siya at 25 kilometers per hour. Iyon na iyan, kumpadring Jomar. Ayun na pare, kung Oo. sa San Miguel sa pinakasentro kan mata, sakop man ang gadang Santo Domingo hanggang Tiwi. Roger to that tabi, kumpadring Jomar. Sige. So, ini ngayon kani, tigsabihan ko, ining sunagro, lakaw-lakaw sa luwas na magbaralik na sa, in any moment, mabalik na ang Bagyo Oho. Biraray. Oho. Pero dito may sinabi, dahil ko lang matandaan Pio, so sinabi ni Ariel kung mga pirang minutes bago magbalik ang Duros Yeah, sa nanamatay nagkasabago. more or less 30 minutes to 1 hour ang durasyon depende sa kadakulaan kan sirkulasyon kan mata. Roger Ronald, so Oho. dapat talaga dahil baka magkarampad din na yung mga tao digdi sa nagruluwas-luwas na sa iba. Mhm. And anyway, siguro tapos naman sila naka-experience kang matakan bagyo, tapirmiti siya ang kimatakan bagyo ang first district. Roger. Aram naman nila naman, balik yung taon-taon at Roger. kusugkan paros. Hali digdi. So, yung tadi ang sitwasyon, Mhm. kita mautaman muna ko. Sige. Basta ang sitwasyon mo niyan, kalmado, dahil nagpaparos, nagkikilat, may nagliliwanag sa taas, ako nahiling na garok kilat, and minsan may minatagis lang, pero wala mang giraray na oran. Aron kanay, dyan ka oran ron ang tabi siya. Nako. So, yan ang report, sitwasyon digdi sa First District, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa mga oras na ini, please pray and prepare. An mata kan bagyo yaon sa Premier Distrito kan Albay as confirmed by no less than Assistant Secretary June Dalida kan Pag-asa. I will call Sir June Dalida tabi ta ipapaabot ta ining description ta digdingon yan sa First District. Nasa mata po kan bagyo ang mga lugares kam Premier Distrito nin Albay. Tabi, please mag-ingat ka mo dyan, takalmada. Sir June, magandang gabi. Si Pio Fernandez po ng DCGB. We're on air po sa aming emergency broadcast. Hello? Opo. Sir June, na-receive ko yung text mo. Ini-inform mo po kami dito na yung naglandfall, ibig sabihin yung sentro ng bagyo sa may San Miguel Island ng Tabaco City, tumama at 6:10 PM. Tamang-tama, Sir June, naka-onboard ako ngayon. Yung aming correspondent sa First District, dinidescribe, and yung aming mga listener sa First District, kalmado ngayon sa First District. May mga kidlat pa silang nakikita, and kalmado, Sir June. Are they now in the eye of the storm, Sir June? Yes, tama ka dyan, Pino. Kanina kasi, habang papalapit itong pinaka-main yung pinaka-main clouds niya, yun ang unang tumatama sa atin, yung forward cloudiness niya, na almost 200 kilometer na radius. Ito yung nagpapaulan dyan at naghumahangin. Ngayon, kapag biglang nawala yung kanyang paghangin niyo, ibig sabihin, nasa gitna ka na mismo ng mata ng bagyo at huwag mo unang kumalmada dahil maya-maya, after 10 to 15 minutes, pwede na namang lumakas ang hangin nito at ibig sabihin, yung likurang bahagi ng bagyo na ito ang siya namang tatama sa area, Pio. Kaya ibig sabihin, huwag tayong kumalmada dahil ang paghina ng hangin o biglang nawala, ibig sabihin nasa sentro tayo ng mata ng bagyo
at 10 to 15 minutes basta ito ay bigla nilang lalakas na naman ang hangin at babayuhin na naman ang area, Tio. Opo, Sir Jun, and na-confirm din po yan ng ating mga kasamahan dito. Kausap ko din on air si Sir Ariel Samudyo ng ating Pag-asa Legazpi, and ang kanyang estimate parang mga nasa sobra sa 80 kilometros yung kabuuan ng mata po ng bagyong Kinta. Would you confirm or modify, Sir Jun? Tiyo, nawala ka bigla Pakiulit, Tiyo, yung sinabi mo ni Ariel. Opo, ang sabi ni Sir Ariel na Samudyo, mga more or less 80 kilometers mahigit yung laki ng mata ng bagyong si Kinta na nasa 1st District ngayon. Would you confirm or modify it, Sir Jun? Go ahead. Tama yan, Tiyo, tama yan. Kahit nasa kanila ang feedback ng radar. Nasa feedback ng radar ay kitang-kita sa ang mata ng bagyo, Tiyo. At we can say na sila ang nasa ground. So, tayo ay maniniwala dyan sa data nila dahil nandiyan mismo ang Birak radar, Tiyo. Ayun, opo. So at this point in time, Sir Ariel, while we are on emergency broadcast, we are at the very critical stage ang Albay, lalo ng 1st District, Sir Jun. Yes, tama yan, Pio. Nandiyan ngayon ang sentro at sabi nga natin, wag tayong mag-relax dahil sabi ko nga, mga ilang minuto na naman, mararamdaman na natin na naman ang lakas ng hangin at bagyo at ang bugso na mga pag-ulan. So, ingat pa rin tayo, Pio, at after this ay tuloy-tuloy na yan. Inaasahan natin na pag tumama sa mainland yan, unti-unti na itong hihina at sabi nga natin ito ay lulusot dyan banda sa Kamsur, papunta ng Burias Island, papunta ng Marinduque hanggang doon sa may Misamis Oriental, Pio. Pero sabi nga natin dahil malaki ang diametro nitong bagyo ay habang tumatahak itong sa landas na ito, magkakaroon pa tayo ng buong gabi na ito hanggang madaling araw ay makakaramdam tayo ng mga masamang panahon. Ibig sabihin may mga malalakas na pag-ulan at hangin pa rin along the way, Pio. Opo. Sir Jun, napakaraming salamat at kayo ang nagbibigay ng informasyon at saka yung mga tao natin dito sa Pag-asa, nabibigyan natin ng tamang informasyon at nakakapag-prepare po tayo dito, nakakapagligtas tayo ng tao at propriedad. Maraming salamat din, Pio, sa inyong tulong dahil kayo rin ang aming kaagapay, lalo na sa pagbibigay ng fresh na informasyon diyan sa atin sa Kabikulan, Pio. Maraming salamat at mabuhay kayo dyan, mga media ng Bicol Region. Thank you so much, Sir Jun. Thank you so much. Ingat po. God bless po. Sige po. Si Sir Jun Dalida, ang ating Assistant Secretary mismo, kang Pag-asa, DOST. Yan. So, pigo konfirmar tabi, kan Pag-asa, ang mata kan bagyo, yaon ngunyan sa Premier Distrito kan Albay. Ingat tabi, ingat. Kumpadring Jimmy, pagkatapos ni Padring Jimmy, apudan ta si Sir Cedric Daep for further announcement, kung anon mga dapat nagibuhon. Dumang kita, magpreparar sa 3rd District kan Albay. Diyan ang dalagan kan matakan bagyo. Pero bago ka mo umabot sa matakan bagyo, sulawas pinagkukuro-kuso na tabi. Kumpadring Jimmy, marahay na banggi. Yes, salamat tabi pare. Inoto niya to sa Banuan kan Libon, makusog duman anbag sa kanuran asin kuro-kusog kan paros. And mala nga ni bali apat ng mga barangay anakan to sa karaman ni Mayor's League President Mayor Das Maronilla na apawa na ki tubig an barangay Paklas, Bulusan, Bunbon asin Sagrada. Batan mga lugar na initabi pa rin, kaiwasan ininin mga makabasan na ngihinayang alkalde maski madiklom. Imagine niya na sa mga aanimo na mga baroy, sigurado na magkakaarap la initabi pa rin dahilan sa nagkaarapawan ini ki tubig, baha, dahilan sa magkusugan bagsakan ulan asin paros sa nasabing lugar. Mga 60% pa na anihon kan mga paroyan digdi sa nasabing lugar. Brown out digdi sa kaiwasan kan 3rd District. Hindi man sa Banuan kan Ginubatan,
kauron man niya to pasanaman si Mayor Jimaan na Onghoko, nyaw siya sa sayang opisina, na kasubago, na obserbara na medyo nagkalma. Dahil, ngunyan nga nidigdi sa area ko tabi pa din, sa Kamalig, parehas medyo nagkalma, Oho. paros, uran, kumpara kasubago na nag-report si Secretary, Undersecretary John Dalida, makusog paros and uran. Kuminalma naman ngunyan tabi pa din, Roger. dahil masyadong paros, Oho. dahil uran. Sige. So, ang sitwasyon mo niyan dyan, kuminalmada, dainanin paros, dainanin oran, 3rd District. Bako para rehas tabi pa de. Duman sa Libon, nakahuron ko si Mayor Das, makusog ngayon paros, makusog anuran. Tapos sinapunan ko naman si Mayor Jim Anong Hoko, kasubago ngaya, kalmada, dahil ki paros, dahil ki uran, nagtuturugat tagite, ngunyan buminalik na naman, sumakusog na paros, asin uran. Roger, sige. Sa kamalik ngunyan, kasubago, makusog so paros, uran, ngunyan, medyo kalmada. So, bako para rehas tabi pa de, ang sitwasyon, distribution, kan paros asin uran, igisa ko yung area of responsibility. Roger, sige. Salita, DCGB News. Thank you so much. Pinag-uuran kita digdi ning text sali dyan sa Premier Distrito kan Albay, Santo Domingo. May apod ang kitang mga nagtitext. Hopefully, ma-accommodate kita kaining mga nagkuan sandali, ito, may tumatawag. Hello, 129, marhay na bang gitabe? Ay, maraming nabangiman po, Sir Pio. Si Saitabi ining kahuron ko, nadadangog ka sa emergency broadcast kan DCGB as in OKFM. Ex-kapitan po dati sa Buhatan, Rapu-Rapu. Ano pong kumpletong pangaran ni ex-kapitan kan Buhatan? Nelson Alamil po, Nelson Alamil. Si kapitan dati kan Buhatan Rapu-Rapu, anong sitwasyon dyan ngunyan tabi sa Indo? Go ahead. May gusto lang po ako, Sir Pio, paabot naman sa barangay, may buda sa katayad ng barangay sa Gaba na tulong para bandit, napadpad po duman sa Lawang, Northern Samar. Sandali ha. May tulong para banwit, taga sain iyan? Ang saro po, taga barangay Buhatan, Sudua, taga barangay Gaba. Buhatan and Gaba kan Rapu-Rapu. Opo. Okay. Opo. Sain ini napadpad tabi, kapitan? Sa Lawang po, Northern Samar. Lawang Northern Samar. Okay. Opo. Sisay po nagpaabot sa imo ning informasyon tabi, kapitan? May nag-chat po sa ako sa pamangkin ko na nagtatrabaho sa Manila na nabaritaan niya. Ngunyan lang po ang tabi. Ngunyan pa lang. Okay. Opo. Ining mga parasira, hali ini sa Buhatan at sa Gabang Rapu-Rapu. Buhatan and Gaba Rapu-Rapu. Tulo ining parasira. Saro lang pong kumpit ini, tulong iriba. Sarong kumpit, tulong personas. Opo. Na padpad duman sa Lawang Northern Samar, sarong taga-Buhatan, duwang taga-Gaba Rapu-Rapu. Opo. Mga alas 2 na po sa hapon. 2 p.m. Okay. Ano ang kamugtakan databi ka ini? Susog sa impormasyon na ipinaabot sa imo. Nasa maray naman na pong kamugtakan tabi dumanta. Tigano naman kang gobyerno dumang kang Lawang. Kang Lawang. Sisay an pwede da ang kontakon duman kan sa imong sadiring tao na pinaabutan man kan informasyon na iyan tabi, kapitan? Ang mga ko tabi, Sir Pio, na makaaram kayo ni sa mga paryentes, mga tugang magurang duman sa barangay Buhatan in Gaba. Sisay po, sisay ang pwede da ang kontakon duman sa Lawang na makuhaan taning proof of life na pinag-apod tabi, kapitan? Sa hindi araram mo tabi, Sir Pio. Kang Lawang Northern Samar. Opo. O sige tabi, we will try to get in touch duman sa MDRRMO kang Lawang Northern Samar. Mahanap kita ning pig-apod na proof of life tabi, kapitan. Tanganing makampante ang gabos, lalo na sa kapartidarios kaning mga tulong para sira na nako ang nasa marahay man nakamugtakan. Ayo po. Opo.
Sir, ano ko po sa mga pangarakan tulupong ito. Sige tabi, go ahead. Luway-luway sa natabi. Rico Alamil, Rico Alamil. Taga sain ini? taga-buhatan po, buhatan. Buhatan. Go ahead, Kapitan. JC Adornado, JC Adornado. Taga sain ini? Barangay Gaba. Gaba. Next. Michael Bilon. Michael Bilon. Bilon. Parehas pong barangay Gaba, ma'am. Gaba. Puro ini buhay tabi. And ikapuan sa Ayun mo po. yung i-refer na source of news tabi, Kapitan Nelson. Ano po? Sige po, okay po. O sige. So, apudan ta. Ay, sir, Opo. apira po na kayan, may pag-iriba pa ng ito pang din ako ko, pero iba man pong bangka ito, mga alos, may mga tugang manduman, may mga kaparintis man sa iba. Okay, kaklararon tatabi, Kapitan, ano? Ini Opo. so mga buhay na yaon sa Lawang Northern Samar and igwa pa nin mga hahanap na dain nagkakakura. Opo, pito na ang persona po na pag-iriba nila ito duman, kaso lang iba man na compete. Oo, 7 persona nasa ibang kumpitman. Opo. O, mga taga sain man tabi ini. Mga taga duman pa po ito sa buhatan. Buhatan. Dain na, Puro taga barangay buhatan na. okay. Dain na iisihan kung harain, asin kung anoan, whereabouts ka ini tabi, Kapitan, na 7 personas pa ining parasira na taga buhatan. Iya po. Ano daan background ka ini no ari naghali sa buhatan ining mga personas na ini mga parasira? Mga 1 AM na po, Sir Pio. 1 AM kasuarin. Kasubanggi lang po. Kasubanggi nako nata ta nakalawod pa ini naigwa na nin abiso ang gobyerno na dai na maglawod. Siguro po, sir, baka dahil nagmonitor sila, sabi, pagali dani na kalmadang maray, mainit. Ayun. O kaya, pero tiwala sa nasinda. Okay, naghali ini otronta kaso banggi na alaonan maagahon. Opo. Okay, sige tabi, Kapitan. Sige. Okay, salamat din maray sa informasyon tabi, ha? Okay, salamat din po, Sir Pio. Sige, thank you so much tabi. Yan po mga tugang si dating Kapitan Nelson Alamil kan buhatan Rapu-Rapu Albay. Sige tabi. Aapunan ko si Sir Cedric Daep. Babalikan ta babalikan ta ento diyan nagbabadol na naman ang paros Nagdaralagatak na naman digdi sa Samuya Si Sir Cedric na Daep ang aapunan ta at nganing maabisuan taan publiko sa sitwasyon na ngunyan taan matakan bagyo yaon diyan sa 1st district pasiring na sa may 3rd district kan Albay. Tabe? Kuhaan tanin pahayag si Sir Cedric kay nganing maabisuan taan Albay. Sir Cedric, marhay na banggi po. We're on air sa emergency broadcast po. Maray na bang kitabi? Opo. Pinag-confirmar ni Sir June Dalida kan Pag-asa Manila mismo, Assistant Secretary, and kan Pag-asa mismo din nara Sir Ariel na Samudyo, yung matakan bagyo yaon sa 1st district tabi, Sir Cedric? Iyo nag-text man sa ko 610. Opo. 610 nag sa tuya na 610 si June Dalida kaya nga ni kusang sabihon kung 610 pagkatapos yan ang pinakasentro ngayon kang landfall moving at 25 kilometers per hour kung ipamugtak taman 20 to 30 kilometers man ang mata kusang sabihon more or less 1 hour mabalik so timog na iyong yan ang namamatian digdi sa opisina dahil ang paros nagralaog digdi sa aircon timog. Ayun. Gustong sabihin mo, Sir Cedric, nasa timog na kita ngunyan ining Legazpi City and is possibly so 1st district man tabi, Sir Cedric? Posibleng pag-araw ka ng situation, nasa may eyewall pa kita, pero ang probability ka ni, posibleng maghiro na siya, papaharayo sa to. Ayun. So, ang posibilidad, nasa pagirilid na kita kan sentro o matakan bagyo, pero sumatakan bagyo, paparayo na sa to ning diit-diit. Posible. Posible. Mga Oo. 10 o'clock or 11, posible mag-improve na sa to ang panahon. Okay. So, ining periodong ini, nasa critical kita because we are still at the eye of the storm, tabi, Sir Cedric. Yes, within the perimeter of the eyewall.
within the perimeter of the eye wall. Anong klaseng dapat pag-iingat ang sa tuyang gibuhon pa? Stay where we are. Kung saan kitang safe, dahil na kita maghiro, dahil magluwas. Makusog, nagkukusog niyan. Iyo baga supiga sabi kay to Sir Cedric sa satuyang mga pagko-cover kan bagyo na mas makusog ang aribada pagkatapos kan kalmada. Parehas manggirara yan, Pio. Kundi na maaguan sila dahil biglang nagkalmada. So, papaaranas sa to, luway-luway na papakusog. So, pagbalik naman kan timog, makusugo na papaluway. Yan. Kaya ang interpretasyon ninda mas makusog. Correct. Oo. Nasa eyewall kita, makusog ang ano. Yan. So sa momentong ini mga tugang sa dalagang kasatuyang emergency broadcast, we are at the eye wall sa perimeter po, perimeter kan bagyong Kinta, sa mata kan bagyong Kinta. Sain ang direksyon kay ni Sir Cedric? Kung westward, di pasirin yan sa tercer distrito, pasirin sa Camarines Sur. Opo. Ano ang magiging advice tabi sa mga taga 3rd District? Go ahead. Kung ano ang pagigibon nila kang pagsabat, stay put, then nasa na maghiro. Ayun. Dahil manervyos, kalmado, and then, kung ano sa posisyon nila, kan papalaog, iyo manggirara ang posisyon dapat nila. No unnecessary movement. No unnecessary movement. Day magruluwas. Day takalmada. Day magruluwas. Ta masunod ka ng aribada. So, kumusta Sir Cedric ang monitoring so far dyan sa Indo, tabi? Yun na ang monitor talagang namamatayan tang timog. Opo. So, Opo. Now, Sir Cedric, nakahuron ko, so dating kapitan kan buhatan rapo-rapo si Nelson Alamil. Katatapos pa lang kan pag-apod, igwanin 7 mga parasira from buhatan ang huminali kaso bagong maagahon alauna, sagkod mo niyan dai na iisihan kung asarain initabi Sir Cedric. sasabihin, nagdayo kang advisory kang Friday na no selling na kita. Most probably. And ikadua, igwanin tulo na mga nasa pod pero separado ini duman sa 7, igwang tulo na yaon daang ngunyan duman sa lawang Northern Samar ang mga ngarang ka ini Rico Alamil kan buhatan, JC Adornado kan gaba, Michael Bilon kan gaba, yaon ini duman sa lawang Northern Samar tabi Sir Cedric. Gustong sabihin, nakamate na sila kiraot king panahon, kaya kuminilid gayon naman. Most probably, buhay sila, nagilid sila. Okay, so ining tulo, Naglan kang yaon rin sa Salbay, pasisirin sa Samar ang destination sa pagsira. So, ayun. kung makamate siguro silang dekaya ang panahon, biglang kuminilid sila sa Samar. Okay, ining Yan ang theory ko kaan. iyan ang theory mo. Ining tulong ini. So 7, daidaan mo niyan ning kung ano pa man na impormasyon. Nako. Unless, kung nakagilid sila duman, na inanod sila kang ukol. Nako, sus Marioso. Kaya yan, kaya po ang ano ko dyan, ang recommendation, aramon tang detalye, kaya naman sa Samar. Iyo. Oho. We will try to get in touch sa MDRRMO kang lawang Northern Samar tabi Sir Cedric. Oo, tama ko at ang detalye. Tangon yan, depende mag-explore key idea kung ano kitang initial na data na kuha. Ayun, oho. Nako, matindi oh. Gari may eroplano digdi sa samuyang itaas Sir Cedric. Iyon na ni sa Aywol. Nasa eyewall kita. Oh, nasa Aywol kita no. As we are on emergency broadcast, nasa Aywol po ngunyan mga tugang kan bagyong Kinta ang probinsya ning Albay, particular ang segundo distrito. Tahuminali na dito sa first district tabi Sir Cedric gulpian Pero kung di sila matakot, kung anong namamatayan pa, dahil kita na-descuido, damo na dahil kita ma-descuido dahil iyon na yan ang pick, papalo yan na iyan taon-taon. Yan, oho. Basta stay put sa natabi. Stay put, dahil magluwas, kung ano sa sitwasyon, kang paglawag, iyon man ang sitwasyon ta, kang pagluwas. Buda magdangog sa DCGB. Ayun. Nag-orok si Jam mo, nagdadorok si Jam. Pag-11 na, back out na dasya, hindi pag-11. Kakaturog na dasya. Maray na banggi dyan kay Jam na Mendoza. Maray na pag gina-jam, dahil sabi ni Pio. Maray na pag-giman siya.
O di sige tabi, Sir Cedric. Salamat din marhay. Oo, sabi na dyan, papoy-dag ni si JB. Kaya nagdadagog si Father Pauta na nag-anchor. Sige, Sir Cedric. Salamat din marhay tabi. Ingat ka mo dyan. Salamat, Magtabi. Salamat. Thank you so much. Aram untang sitwasyon man dyan sa luwas. Otron tatabi nasa perimeter kita kan mata kan bagyo. Paghali duman sa 1st district, luway-luway na ining mapasiring sa 3rd district, sakob. So 2nd district inabot kan kadakulaan kan mata kan bagyo. Confirmed ba ni Sir Cedric Daep, nasa perimeter kita kan mata kan bagyo, duro diretso yan, da ining puro pondo po yan, naparos na yan, boda paahang ining uran. Si Ans na nasa linya. Ans, location. Location kan mo Binyulita, Sir Pio, yaong kamiligdi sa Kalabaan kan Rizal Street, partikular na sa barangay Kabangan, Legazpi City. Alagad kasubago, nag-aging na kita sa mga barangay sa Albay District, partikular na sa barangay Tulatulakan, Syudad, asin man sa barangay 13, talagang antos tuod na, patuhod na, Sir Pio, ang tubig baha digdi sa Albay District. Aha. And talagang dahil na masiang mobilyon ni Demi na pinirit na maglaog sa Kalabaan kan barangay Tulatula pasisiring dumana sa mga interior barangays kan Albay District dahilan sa dahil posibleng dahil kaya nun may nagkahirilin na kami Sir Pio na nagkaturumbang kahoy di sa parte kang barangay 13 and kung ilaladawan ta sa publiko iling kahoy ni medyo dakula ini nakasabit na nga ni sa linya ning kuryente kaya posibleng dakul-dakul naman ang ayuson pag abot ka na aga and inagihan ta nagkaperaman na parte digdi sa Cruzada going to Washington Drive, Legazpi City nagturumbahan na ang kahoy Sir Pio. Okay, sandali. Ang inagihan ni dong lugar is Cruzada going to Washington tapos Tulatula going to Kabangan. ang Kalabaan kang stretch na ayan as we are in the perimeter kang I-wall, passable o bako? Possible as of now, Sir Pio. Okay, ining Lakandula pasiring sa Cruzada. Yes, possible sa. Passable iyan. And location ni dungo niyan saan? Location mi yaon kami digdi sa may barangay Kabangan West, barangay 18, Legazpi City. Igwa kang pigtataram-tabians na medyo may natumba ng puon kikahoy. Location ka iyan. Ang mga natumbang kahoy tabi Sir Pio, yaon duman sa parte kang Cruzada, igwa man sa may barangay Washington, inibagang pasisiring dyan sa may Airport Road. And susarong nanotaran may medyo durod ako lang kahoy na natumba dyan sa may barangay 13. Sa likod din ikang City Hall tabi Sir Pio. And may medyo gumilit na o kaya nagpatahaw na sarong auto, nakapark lang siya, baka na daraki tubig baha or kaya kung makusog na paros ta kung ilaladawan ta sa publiko, makusog ang oran, makusog ang paros sa luwas sa Albay District going to Sentro kan Syudad kan Legazpi. Roger, ingat ka mo tabians and boy, ta nasa perimetro kita kan sentro. Kan mata kan bagyo. Ingat ka mo dyan, tabians, ha? Roger tabi Sir Pio, sa kanya na babalik ko na kami dyan for safety purposes and talagang mailaladawan ta wara na ang nag-aaging mga vehikulo kumpara ka sa bago duman sa Central Business District ang Syudad. May mga nagkapera pero digdi sa Albay District going to the center of Centro kan Legazpi, wala na nag-aaragi. Roger, sige, ingat-ingat ka mo and keep safe na, pull out na kung dai na kaya, hanap na ka mo ning safe refuge kung kaya pagpasiring digdi sa home base. Pag halat-halatot na lang na magkulpa, pakukulpa na yan mga after 1 hour tabians. Roger to that Sir Pio. So pabalik na mobile team dyan sa base na para sa special coverage kan Quinta PH with Boy, partner sa mobile, Ans Galero, DCGB. Secure muna ang sadiri. Tropa, secure muna ha. Yung Mega Force, all Mega Force, please secure muna. Stay put. Dai magpirit kung daining very, very, very urgent matter na dapat na ipaabot sa publiko. Ang buhay mo unang i-secure niya to at kami digdi sa home base. Ang madarang tiyempo una kan sa tuya mga informasyon na dapat na may paabot sa publiko. Tanasa perimetro kita kan mata. Kan bagyo paghali dyan sa 1st District kan Albay. Aramon ta na duman sa pinagtutumbok kan mata kan bagyo. Pero pinagkukuro-kuso na yan tasulawas na inut na. Ini sa sentro mata kan bagyo pasiring sa 3rd District. Compadreng Jimmy, location mo and go ahead.
Compadring Jimmy. Naputol ka pa ding Jimmy. Daya na lang. Ayan, Hello. sige. Compadring Jimmy, go ahead. Bako pararehas ang experience o namamatian ko niya na pagkabanggi. Sa Ligaw, basado kay Mayor Pati Gonzales Alsoasin sa CDRRM o si Sir Choi, nalingawan ko na sa apelido. Makusugan pagsakan na uran and puro buksuan makusog na paros, maluya makusog. Tamala nga ni mo niyan tabi pa rin. So, move sa ambulansya. So, lunadan kan CDRRM o may rin ispundihan ta nasilak so sangakan na akasya sa gilid kan tinampo na yun na nga ni pighagad pa kay tukutanan ni board member Dante Arandia na magkasaro ni na opinion andi na DPWH na magkaharali na mga ini ngunyan may kalamidad may nagmumotor maringan ni day napuruhan tuminama sa bitis tabi pa day oto dinalagan sa Josepina Belmonte Duran Hospital matapos na mabagsakan kan sa nga kahoy o akasya tabi pa rin. And sa momentong ini, bako sa Rama, duman sa Libon, makusog, araw kan experience sa digdi sa area kan Ligaw, pati sa Piodoran, kaunod ko si board member Dante Arandia. And ngunyan, digdi sa location, ginubatan iyo man, di sa makusog, maluya. Pero ngunyan, unyan location ko eksakto tabi pa di sa Kamalig, dari na so pinag-describe ni Pading Jomar. Yan. Wara ki paros, wara ki uran. Okay, wara ki paros, wara ki uran ngunyan dyan sa Kamalig. Kamalig ako ngunyan. Kalmadong kalmado. Kalmado. So is posible, yao na dyan an parte kan matakan bagyong si Kinta. Alam pa de, talaga wara-wara. Okay, so... Uyaw na ko mismo digdi sa luwas. Trutagiti sa tabi pa de. Oho. Na mamatian. Daing paros akong na kukuan mo niyan, na mamatian. Kumbaga, so normal sana, paros ini. Oho. Bako so talaga nagawara-wara kita eh. Hello? Sige. Ara mo so antena ta, na-affectaran na kan sobrang paros tabi, Compadring Jimmy. Ta nasa perimetro kita kan. Nagkikilat. The same katong sa pinag-describe ni Pading Jomar. Yes. Na may kikilat ka. Tayo, yan ako nga nidigdi sa luwas. Grabe ang kikilat sa kaitaasan. Sige. So, yan, kalmada. Paros, bako masyadong makusuga, natural din silang paros ini na namamatian ko ngunyan digdi sa area ko. Pero sa iba, Libon, so mga sa gilid kayo na mga coastal areas, makusugan paros asinkuran. Okay, sige. So yan tabi pa rin, mga dagdag na situationer, digdi sa luwas, Jimmy Nagsalita, DCJB News. Thank you so much, Compadring Jimmy. Situationer dyan sa my 3rd District Albay. Apudan Tagiraray, ang Pag-asa Legazpi, aaramon ta kung sa inangunyan, ang sentro kan Bagyo, tanganing abisuan ta blow by blow, ining sa tuyang mga paraan tabay, Tagariya una pasiring sa 3rd District ha. An matakan bagyong si Kinta. Yan. Sige, nagre-ring po ang Pag-asa. Dahil tutulungan na mapaabutan ng informasyon sa tuyang mga paraan tabay. Kita po digdi sa Legazpi, 2nd District area, sabi ni Sir Cedric Daep, we are nasa perimetro kita kan matakan bagyong Kinta. Kaya duro-diretso po ini, sustenido ining makusog na paros budaoran sa satuya ngunyan. Duro-diretso po yan. An mamamate anta. And dyan naman sa 3rd District, magpreparar ka mo tabi dyan. Maagi dyan. Iguaning sa kubo ng mga lugar dyan sa 3rd District. Basado sa projection po, kan Pag-asa, an mata. Okay. Kanat birit na ang subscriber, kan Pag-asa, siguro may pinagigibong monitoring sa sitwasyon kan dalagan, kan bagyong si Kinta. Si Luwens mo na, Luwens, maray na banggi. Location, go ahead. Yes, salamat tabi Sir Pio. Location yaon digdi sa barangay Padang area. Na talaga tabi Sir Pio, talagang pwede mo na magpararuluwas. Mga kababayan yato sa mga oras na ini, dahilan ta sa mga oras na ini tabi Sir Pio. Talagang grabe ngun yan, paros sa oran. Barakan bagyong Kinta tabi Sir Pio. Pero may mga nagkapirakit ng mga nagkairiling ng mga kababayan yato na talagang pipirit na
magmarani o kalsindang motorsiklo ngani na makauli sa nasa may first district area sa mga oras na ini. Pero ang iba talagang nagsirirong na sa mga maiiling na sirungan dahilan sa dahil na pinagkakayak na mga makina kalsindang motorsiklo ang paros mo dauran na saraka na sambitan ng bagyo. And so partabi Sir Pio, so mga nakaharang digdi na mga slowdown ka na quarantine checkpoints ka na Legazpi City PNP sinso tentabi Sir Pio dahil na inarali na ito sa mga oras na initangani ng masiguro man na kaligtasan asin na talagang manunupara na talagang sararado na ang mga kaharungan, sararay naman ang mga residentes digdi sa nasa nambitan ng lugar tabi Sir Pio. Kasi bago medyo nagkalma, so panahon digdi sa tuyang kinamumugtakan, tamala nakaabante digdi sa lugar ni Ararni sa first district area. Asin na sa ngunyan, pinaggrabe na naman ang paros asin na uran na nagbabayo digdi sa nasambitan ng lugar tabi Sir Pio. Roger, so yan tabi Sir Pio, mga dagdag na situational report halidigdi sa northern part of Legazpi. Ako po si Luwens Bursi Barcena. Salamat Luen sa mga dagdag na istorya hali dyan sa northern part kan Legazpi. Sige po yan ang sitwasyon. Nasa perimetro pa sa pagirilid pa kita kan matakan bagyong si Kinta. Ingat tabi, ingat ha. Dahil magpararuluwas. Duman kita sa first district aramon tang sitwasyon. Compadring Jomar, location and go ahead. Nagluluway-luway na naman na magkusok sa parosiki sa malilipot sa mga oras na ini. May mga amigo naman ako pag-iriba na nag-direct na nagkukurusok naman sa paros sa isang lugar sa partigal Bakakay, Tabako. Nagpo na pa rin. May nagkaroon ako pangaki sa luwaso. Sus Mario Joseph. Sus Mario Joseph, sige. May kuwang aki. Oho. Sa luwa. Nako. Oo. Nagpupo na tabi pa rin na nagkusok-kusok na paros naman dito sa first district, particularmente sa Sakuna Mamugtakan. And kung sa tuliyang i-story sa mga experience ay ibabase, ang pagbalik na ini, bigla ini pa rin. Kaya ang nahali na sa loob ng mata, bigla ining makusugo na maray. Kaya dapat siguro mag-irin na pining mga paradangog ta. Bigla tabing makusog ang paros dito sa first district magsararay ng una kamo sa palagpaso ng una ini. Igwa na pati rin nagkaralian siya to kasubag sa primerong rangkada sa barangay Bunga. Mas naadit siya ng unya kadaklang ka nangyari ang balik biglang balik kaya mas nag-ahadit siya sa mga oras na ini. Pero paparang pati ihapon ko naman ini may tulong pagkarapurapo na nakuha sa Samar sa alat-alat. Compadring Jomar. Compadring Jomar, hello. Patay tayo. Compadring parasira na hali sa Rapurapo ang na-rescue mo yan na matapos na anod ng ukol kaining kay Kinta, pasirin duman sa Barangay Kahayagan, Lawang Northern Samar. Compadring Jomar. Ang mga iniyo si Michael Loyola Bilon, si Adornado asin Rico Alamil. Yaw na sila duman sa Lawang Northern Samar. Ang sabi pa din, pito da ang kaiba na kukuha. Ining tulo pa lang, bali 10 dahil pa din, may pito pang dahil na kukuha. Na aling Rapurapo, nangunya niyaw na duman sa tulo sa Lawang Northern Samar. Compadring Jomar. Mga kapamilya kayo na hindi sila magadit, kaya ng tulong ini, nasa ligtas na sidyang kamugtakan sa mga oras na ini. Yan tabi pa rin, ang mga dagdag pang informasyon, Jomar Bian, Tiskiri. Dahil nakita na dadawag ni Compadring Jomar, iyon na po, na iluwas na ito kasubago sa paagi ni dating Kapitan Nelson Alamil, Yan. Okay, sige. Dali muna kadakol kita digding dapat na ariglaron, ha? Tabi, nasa tahaw pa kita kan bagyo, nasa perimetro kita kan tahaw kan bagyo.
Sa linya muna si Compadring Al Armario. Compadring Al, location, go ahead. Southern area ng Legazpi pa din, halos mga sarong oras ng bubugbog kan makusugo na paros ang mga barangay dito sa Southern. Kasabayan makusugo na oran tabi paring tiyo matindi. Zero visibility ngunyan ang sitwasyon. And sa estimata kadakol ng disclose ini mga sarong oras ng Kurokoso ang paros sa momentong ini digdi sa southern area ng Legazpi. Kabalik na ini kan na sitwasyon dyan sa mga pag-iriba. Talagang yaon digdi sa bulod na mga barangay ang siguro lawas ini kan bagyo na talagang yung nagkukurokoso sa good moment kung ini tabi pading tiyo ay panagpuputas ang kusog ngayon kan paros sabi ko zero visibility. Grabe na garo ang damage digdi sa palibot dahil nga ni sa matita talagang sumakasanga kang kahoy mga nyog talagang kinurokoso na nilusto sarong oras sa tabi pading tiyo digdi sa southern area kan Legazpi City. Sustenido malaog sarong oras po ko mas o menos uran paros. Yes, tabi pading tiyo. And sakot mo yan, at least nagkikilat na ngunyan. Sinyalis sa baka lamang magkurokalma na masasabi ko nga mga 1 hour tabi pading tiyo na pikukurokoso ining mga barangay digdi sa Bulod. Roger, sige. Yan muna na update ni Al Mario. Thank you. Thank you so much, Compadring Al. Iyon na po yan. So pinagtataram kan sa tuyang mga otoridad, nasa perimeter kita ngunyan kang I-wall. Kaya pagkatapos kang report ni Renz, aapudang ko naman ang Pag-asa, mahugot kita ng informasyon, tanganing ma-informaran kita kung kita po, sagkod anong oras pakukuro kusoong kaini, asin kung sagkod anong oras kita, nasa perimetro kan I-wall. Asin kung ano ang mga lugar o kung anong oras posibleng agihan man kan sentro kan Bagyo, Matakan Bagyo, ang tercer distrito kan Albay. Alas 7:26 nin pagkabanggi, continuing coverage kang DCGB AM asing 97.1 OKFM sa Tahaw kan Bagyo. We are at the perimeter kan eye of the storm. Yaong pang DCGB padagos na masustinir. Sagkod na kita po pinagtatawan ni nagkakanigong kusog. Asin pinagpoproteheran kasatuyang amang Diyos. Yaon po kami maantabay sa Indo sa Tahaw na ini kan Bagyo. Nasa Tahaw po kita kan Bagyo. Sinakob kan Tahaw kan Bagyo, Matakan Bagyo 1st District, sinakob ang 2nd District, pasisiring na sa 3rd District. We are at the perimeter. Ingat-ingat po. Renz, location. Good afternoon, good evening. Go ahead. Yes, marin na pagkitabi Sir Pio, asin na marin na banggis ng mga parantabay, yung mga niyan sa area of responsibility sa sentro kan na talaga. Na kung sa kung sa ibang lugar naging kalmado, naging na po yung responsibility diretso, biglarapado pa, kan Bagyong Kinta, ngunyan na presenteng oras, partikular tigdi sa munisipyo kan Daraga, na kung sa ina namataya naman niya ni Ana Pagsik, kaya ni Bagyong Kinta, turokla pa na, ang bubong kan nagkapirang nga parte tigdi sa munisipyo, maging man ang sa top sa third floor, kaya nga munisipyo, nagbubulos naman pa sa digdi sa first floor, kaya naman ng tubig, at napapanood ng tubig, yun nga first floor, kaya ng munisipyo, at din kasarabay naman, hindi pa naglaog nasa Ruso, na dara kayo ni Bagyong Kinta, sa tuyang area of responsibility. Renz, ang oran sustenido, go ahead. Sustenido man Sir Pio. An paros. Sustenido man tabi Sir Pio. Yan, so we are still at the perimeter kan Tahaw kan Bagyo. Roger tabi Sir Pio. Sige. Oran pagbabago, kasubago pa, nakusog kan paros, asin oran digdi sa Banwa, aday Daraga. Kaya ngunyan iyan ang sitwasyon digdi. Nagkikwa mo nakareceive man ng report ang opisina kan municipal engineering sa office nagkikwa nang nagkakapirang mga kulong kahoy na nakabalan na dyan sa highway pasiring dyan sa may parte ng probinsya ni Sorsogon, particular dito sa may barangay Tabon-Tabon, asin hanggang dyan sa may parte ng Alislag, asin pag kuminalma or medyo kuminalma ang sitwasyon, nakatambay naman yun yan ang municipal engineering
ani uniyan nakapalatag sa mga punong kahoy magkakaigwa masinda ni clearing operation right away so ni kasuman magpundo pansamantala ini og kalmana ang na sitwasyon hindi sa tuyang kapalibutan. Roger, sige. Yan dami Sir Pio, American Situation sa Banwaan Candaraga, Ransluna, Decision na. Salamat tabi Renz, kadakol ni nagpapahana ap naghagad ni Akudir, rescue sa mga natrap diyan sa mga mall sa SM. Hahagadan tanin abiso kay ni si Sir Cedric Daep diyan sa sitwasyon naan tagulping mga natrap na mga customers, empleados, kung ano sa idang magiging abiso kay ni, pero an abiso kan sa tuyang gari na araman na stay put, day maghiro ha. Tabi si Sir Cedric bibeltadahan niya to. Pio, maray na banggi. Yes Sir Cedric, may mga naghahagad ni rescue na trap diyan sa may SM, day nakakauli empleados, customers, clients. Anon magiging abiso? Please go ahead. May advice sa tabi kami dyan, pati si Mayor Rosal, na stay put na sila, takasubago pa yan. Takasubago, delikado na sila magluwas. Ngunyan napapaharayo naman Big-accommodate na siya dyan to stay while bigpapalampas ining epekto kan bagyo. Kada man pwede nang mag-rescue. Opo. Kaya kasubago pa tabi yan na address niya yan na dyan na muna sila kasubago pang mga maruruliwanag pa. Ayun, so ang cardinal rule, pag nasa tahaw kita kan bagyo, arog ka dainin ma-rescue, tatibaan sa ma-rescue, yung man ang i-rescue na naman. Tapos may instruction na dyan tabi kasubagong day pa nagliliklom na day na sila maghiro. Mapadaragan ko ta kami kasubagong truck na duwa. Nag-agree kami na day na magpadara. Tadyan ang una sila. Nag-agree naman sa mga mall na pati sa iba pang mall na igwa pa man na day na paluwason. Dyan na sila mag-stay. Ayun, so kung nag-aarantabay dyan, ining mga natrap, dai na magpaparapipirit pang maghali, taiyo ang pinaka-safe ning lugar as of now. No, kung gusto nila mag-suicide, pwede man. Sumar Joseph. Dahil kitang maganibo, maray na yan prarangkahan magtarang magatabi piyo. Yan. Talaga magpirit pasinda. Nga Yes. masabutan nila talagang kamugtakan nila. Kaya we go... Sa pagsalbar. Yes. We go back duman sa cardinal rule, sa tahaw kan bagyo, dainin ma-rescue. Maray na bagay na prarangkahan ta. Isip mo may mga makulit man na tao. Yes, oho. Kaya maray ng prangkahon, tangan ng masabutan nila kung ano talaga ang rule. Roger. And explikaran ta na iyon ang pinaka-safe na lugar na kikamugtakan nindungo niyan. Lalong-lalo sa araw ka ng sitwasyon piyo, magamit talaga kitang ipon. Roger to that. Sige. Sir Cedric, ano po ini? Nasa perimetro pa kita kan ay kan bagyo? Pero kasubago talaga nasa pikita kang eyewall. Pero as a rule, duman sa moving typhoon far from sight, papaluyan na iyan. Although, makakamati kitang makusugon. Pero, siring kang pag-abot, paluya, papakusog. Tapos, pagtama sa imo kang eyewall kalmada, ang pagtama sa imo kang timog, kang south, makusugon iyan. Kung ano sa paghalik niya, iyo iyan pinakamakusog din, paluluyan na naman. Ayan. Kaya sa nagkatarakot kan biglang kusog kang paros, don't worry, iyon na yan ang pinakamakusog, papaluyan na tabi iyan. Ayun, papaluyan na ayan. Makalma na sila. Tama ka nagaharalit pag magantamaan pangikit ang makusugon. Ngayon na tabi, papaluyan na iyan. Nagkasarabay na naman kita sir sa tahaw kan kadipisilan. Ano? Ayun, bes na. Tingnan nga, pig-testing na naman sa abilidad Tinisting na kay Albay. naman. Tinisting na naman kita. Ay, yung storm kita nasa ere. Ako na mo ganun sa opisina. Pinangkalaw na yung mga pigsulat din sa aircon. Talagang pagtama kang eyewall, namati ko niya ako yun na eyewall. Papalampas na yun. Ayun. Oho, okay. Sige. Sige, thank you so much, Tabi, Sir Cedric. Pero ito nagsabi kitang papalampas. Hindi sila magluluwas sa tapos siguro kita baka bigla dyan na may masala, madiskwelo lalo. Oho, sige Tabi, Sir Pero Cedric. pasalamat kita piyutan, naman kita ki tower Iyo, salamat sa amang Diyos. Pigsusustiniran, iyaw ng DCGB, nagigiya sa tawo. Basta may ere, kampalte ang tao, kalmado. Ay, nako. O di, pwede na magturo timpla giraray ng kape, Sir Cedric? Medyo tao Mga ko na. lasonse. Ah. Mga lasonse. Pag Aha. alaton ta naman sa bulletin, tapos makonclude kita. Pareho kang sinyang mga kaito. O makonclude kita nga lasonse. Baka una kong pangmatanga, si BP Henry na ang pangmatanga. Makonclude naman. Ay, nako. Sabi ni King,
Sawa na da kami kang kape. Naganong hadi na niya. Lastikon kung hadi na dyan. Ang radyo Milo kaan, naman, Milo. ang radyo kaan, rinaut na, di si GB sa naan ko, dayal. Iyo raot, magasaro sa na ang istasyon. Ay, Diyos Kinaga Maria. kipulot. Sige, Sir Cedric, tamaaram kita kan sitwasyon sa 3rd District, nakabandera si Compadring Jimmy Salita sa tuwing koresponsal duman. Thank you so much, Sir Cedric, dyan sa apse mo. Aramon taan lokasyon ni Jimmy. Compadring Jimmy. Yes, salamat tabi pade. Nagbabalik na naman so Bagsakan Uran pagkatapos pero bako man makusugonan paros area ko kamalik tabi pade. Uran ini na bungkaras naman kasi bago ba describe niya to na nasa luwas kani kita. Dahil ki masyadong Bagsakan Uran, dahil ki paros pero ngunyan yaw na nagbabalik na naman sa Uran and did na kurukuso ki bako man makusugo na paros tabi pa din. Pero sa Pulangi kaoron taman si Mayor Andy haros the same an sitwasyon. Kaso bago na makusog-kusog ngunyan nagluya so Uran then nagluya man so paros sana diretso na ining paluluya susog sa payag pag ni Sir Cedric na palampas na an bagyo sa satuyang kinamamugta o di sa tuyang runa tabi pa rin. Day kita ngo na makonklud kan Compadre Jimmy not unless na taod ato apudam ko so pag-asa. 11 o'clock. Oo, buda apudan ta so pag-asa ta pasiring sa 3rd District pa ano ang matakan bagyo. Tibaad kung nasa perimeter ka ngunyan kan ang 3rd District kan bagyo. Iyo, ito pa ini talaga makuha. Sige, pero, sige. Pero kung araw ka ni, pasalamat na kita. Sige. Yan tabi pa rin mga nagbig niya itong by the way, si Mayor Patty Gonzales Alzoa, igwanan mga initial information man na nakakaabot sa sayta nasa sa monitoring center sa City Hall. May mga nakakaabot sa sayang informasyon o subject for validation man yan na may mga nagtumba na daang kwan na poste kan siguro apek and may mga tumba man na kahoy na kanto sa saya and once nagluya-luya na ini madispatch na siya kay mga tao tanganing clearing on mga tinampo maging passable tulos sa amay na pagkaga sa aga tabi pa rin. Roger, sige. So yan muna, mga dagdag na informasyon from my location, Jimmy Nasalita, DCGP News. Salamat Compadring Jimmy. Apudantaan sa tuyang Provincial Warden duman sa Ligaw si Sir Jocap. Nako, smart ini. Sige, apudanta si Sir Jocap. Diyan sa aing location ta sa Ligaw gari nagkalmado tiba diaon na so gari nagkalmada tiba diaon sa Indoso kan so matakan bagyo diyan sa Ligaw aramon ta tiga pudang koan sa tuyang jail warden yaon duman siya sa Ligaw yan Sir Jocap maray nabanggi si Pio po kan DCGB. Yes, Pio, may nabanggi man sa tabi. Opo, may pinaabot kang informasyon diyan sa Ligaw, kalmada ngunyan, over? Oo, kalmada digdi. Ayun, mga pirang minutos na tabi. Alas 7, Pio. Alas 7, pero prior ka iyan, nagkuro-kuso tabi, Sir Jocap? Iyo, oo. Ayan, so mga 35 minutes ng kalmada. Para araw ka yan. Okay, so ipapaabot mo iyan sa Pag-asa digdi sa Legazpi, tatibaad, yaon ngunyan, sumatakan bagyo. Iyo, tapi ka monitor ta kay Pio kasi lumaga sa dyan, monitor ko kung anong sitwasyon. Sige, tabi. Sige, Sir Jocap, ingat tabi ha, ingat, taapudan ko Pag-asa. Ayos sa tabi, Pio. Sige, thank you so much sa informasyon. Apudan kong Pag-asa, tatibaad magkalmante so mga yaon diyan sa 3rd District, baka maakomodar na kita kan Pag-asa. Aramon takon yaon na duman sa may 3rd District, ang sentro o kaya ang matakan bagyo, nako, busy yung isang number ng Pag-asa, yung isang line nila, yan, tatibaad kon magruluwasan na dyan, yaon palang sumata na sa inda, tapaghali baga sa 1st District, sinakob sa 2nd District, pasiring na dyan sa 3rd District, ang mataka-ining bagyo, pero sulawas na, inot na, pagkatapos naman kan mata, sentro, makurukos na naman iyan. So another half kan bagyo. Yan, nagring pon
cellphone kan Pag-asa. Ini po ang continuing coverage po kan DCGB AM asin 97.1 OKFM si Pio Fernandez po ang sa inyong kasabay sa pangarang kabilog na tropa kan DCGB AM asin kang 97.1 OKFM. Ano po, tabi? Yan. Sige sa ang ring, ano? Kan Pag-asa Ligaspi. Sige, di natin to titigilan hanggang na dahil na maputol, no? Diyan sa Pag-asa Ligaspi. Yan na. Sige na. Yan. May kausap yan, sigurado na ibang kwan. Entity, ano? Ito sa isang linya. Baka makwanta. Importanteng mapasabot itong diyan sa 3rd District. Tibaan kong yaon sa indaang mata na, ano? Yan. Hello Pag-asa, please. Kung papasirig na dyan, Matakan Bagyo. Maray na banggi tabi, Doc Chris Gianan. Maray na banggi, kung da ko tabi nagkakabara sa pan mga tekstido, our apologies muna, ano, tapi nagatawan tayo ng priority, ano. Doc Chris Gianan, good evening tabi, isay mo, ingat-ingat sa pamilya, asin sa grupo. Nag-ring po yan na cellphone number kang Pag-asa Ligaspi. Ano po? Okay, yan. Okay, sige. Dai po dai nagsisimbag ang Pag-asa ngunyan sa tuyang apod. Si Congressman Didi Nakabredo, igwanin pigpapaabot man na informasyon. Apudan ta si Congressman Didi dyan sa 3rd District, tayaon man siya, aramon taman ang sitwasyon, mensahe sa tuyang messenger, ano si Congressman Didi. Sana mga kung kita ni Congressman Didi tabi, we're calling. Naka-live kita padingnalan, no? Sa DCGB News Online. Are we still live? Ano? Netwide, worldwide tabi. So mga nakaantabay dyan sa inuman na party kang kinaaban. Sir Pio. Hello, good evening Congressman Didi. Si Pio Fernandez po. We're on air po sa emergency broadcast kang DCGB AM asin sa muyang FM station 97.1 OKFM. Sir Didi, igwa kang ipinag-chat sa sakuya kasubago. Medyo nagkalmada dyan sa ligaw. Iyo, kalmada digdi sa ligaw, sa muya. Kaya nga ni, may mga nailing ako diging naglalakaw. Sabi ko, mga laog mo na kamuta, di pa man tapos ang bagyo. Nako. Oo. So, kuyan pa, ibagay, baka nag-agi digi sa sumata. Iyo. Sumata kan, may second round din eh. So, bigla bago pa ako nakamonitor sa Indo. Opo. So, sabi ni Sir Cedric Daep, nag-agi, yun, naging sumata. Pwede. Oo. So, kaya di mo na makakompare sa mga nagdadarong dyan, kuyan, galaog mo na. Yun, nako. Sa kuya, may naila ko, nakamotor. Jesus Mariosep naman, oo. Hindi pa man tapos ang bagyo. Maaribada pa yan. Iyo po, oo, sa pigapod na timog. Opo. So kaya, mantinido sa muna dapat sa laog kang mga harong, kung yain naka-secure na lugar, dumana muna. Pirang minutos na tabi, Sir Kong Didi, ang sitwasyon na arog-kaan? Medyo nahaloy naman. Nako. Mga 20 minutes na siguro. Nako. So, aday kang na-reparo na nagkikilat or what, tabi? Wala man. Kalmaduhon mo yan. Kalmaduhon. Halos garo dahi. Oho. Nahilig mo so bitoon na maliwanagon? Wala pa. Hindi bang bito? Sus Marios. O sige. Basta ingat-ingat tabi, Sir Kong Didi. Salamat sa informasyon tabi. Ingat ka mo dyan. Sige. Bago pa ako nakamonitor sa inyo. Opo, salamat. Opo. Salamat sa tiwala. Salamat. Ingat tabi. Mabuhay ang DCGB. Likewise. Opo. Kayo na ng pagkagibunin mo dyan. Salamat tabi, Sir Pio. Sige, thank you so much. God bless. Si Congressman Didi Cabredo mismo nag-confirmar kan sitwasyon ngayon duman sa 3rd Distrito kan Albay. Ano po? Sige. Continuing broadcast po ini kan DCGB AM asin 97.1 OKFM. Nasa mata po kan Bagyo ang probinsya ng Albay. Uminagi duman sa 1st Distrito. Sinakob ang 2nd District. Ngunyan dyan kalmada sa 3rd District. Kaya lang dahil pakita ng konfirmasyon pa dyan sa Pag-asa ta. Siguro busy iyan sa pag-asikaso pa kan dapat na mga asikaso na datos. Hagadan taning konfirmasyon kung talagang sumatakan Bagyo. Yaon na ngunyan sa 3rd Distrito kan Albay.
Kumpadring Jimmy, location, go, go, go. Yes, salamat abi pa de. Kahuro niya tungo niyan si ABC Federation President sa Libon, si Kapitan Jopet Fernandez, kan barangay Pantao. Kung digdi sa area kan ibang lugar sa 3rd District, Ligaw, Ginubatan, and other parts kan 3rd District, medyo bako masyado makusog, laylo, and dangkuros kan paros asin uran. Duman sa Pantao, gari na pigbubu kagandagat tabi pa day, pigpabalbalan so siwol ngunyan kan Pantao, ralampas na duman ang tubig, and padagos pa nga ni na nag-abiso, nagmo-monitor ngunyan si Kapitan Fernandez na sa mga residente, sa mga harong na tatapyasan kan na tatapuyasan kan na ukol kan na dagat, dapat kasiguro sinda na baka ara mo dahil masabutan ang kusog, susiwol iyon proteksyon nila, sana dahil bumigay tabi pa din na duman makusog daan paros na namamatian ngunyan hindi duman sa Pantao, and bagsak kan na uran makusog sa area kan na Libon, dahil man sila makakaluwas, dahil man makakapenetrate, mamonitor sa iba pa na parte kan na Pantao or medyo makusugon ang bagsakan uran, and then kusog kan na paros sa nasabing lugar. Dahil maintindihan ko nasa perimeter naan na Pantao o nasa Matao kung ano, basta makusugan, kusugan para sa asin-uran sa nasakop, makusugon ini tabi pa rin. So pinagsasabi niya to kaso bagong kalmada, makusog na ngunyan ang bungkaras kan inda, kung dyan sa area kan iba Ligaw inda, kung arog na kayo niya na mamatian ko na ngunyan. Kaso bago, makalmada ngunyan, makusog na ang balikan paros asin-uran tabi pa rin. Sa Ligaw, may nakukuha kitang impormasyon na kikirikilat na duman ngunyan sa Ligaw. Kikilat tabi pa rin. Sige, kikilat kan kalangitan sa ngunyan. Sige na, yun na yan. Nasa eye of the storm na dyan, ang 3rd District tabi, yun na yan. Posibleng yun na ini, na namamatian, and posible, natural, kung maagi yan ma-exit yan sa Tuya, dyan yan mga ragi sa area kan Pantao, diretso na yan sa Kamsor. Sige tabi, kaya sige. kung yan nagsasapar din na medyo makusog na dangkuros kan paros sa sinuran, and ang dagat, garipig bubukag mo yan, pasado sa pagipag-ulay niya to kay Kapitan Jopet Fernandez. Jimmy na salita, DCGP News. Thank you so much, Kumpadring Jimmy. Sa Ligaw, ha? Sa Ligaw, matindi ang kikilat na duman ngunyan. Nagkikirikilat duman sa Ligaw. Kaya ingat ka mo dyan, tabi. Ang pag-asa, piga-apudang ko. Sige ang ring, ano? And is posible, iyon na yan, sumatakan bagyo. Yao na dyan sa Indo sa Ligaw. Tabi, yan. Kung day magsimbag ang pag-asa, duman kita kay Sir Cedric Daep mapasibog. We need confirmation. We need confirmation, tabi. Sa mga otoridad, ano? Yan, mapasibog kita kay Sir Cedric Daep kung dai kita ma-akomodar kan pag-asa ngunyan, tabi ha. Yan, sige, ipaparing talang ini. Ayun, sige, dumang kita kay Sir Cedric Daep Giraray. Ano, tanganing mataawan tanang abiso ang mga taga diyan sa 3rd District of Albay. Sige. Hello. Sir Cedric, good evening po, tabi Giraray. May mga informasyon kaming nakukuha, nagkikirikilat na sa 3rd District, particular sa Ligaw. What would be your advice, tabi, Sir Cedric? Pareho, kung ano sa preparasyon ninda kan paabot, iyo manggararay ang preparasyon ninda paghali dahil dapat stay put na sinda kung hain sinda. Unnecessary movement must be avoided. Ayun. Yaw na sinda sa I-wall. Expect ang pinakamakusog na paros. Yan, so expect na ang pinakamakusog na paros dyan sa 3rd District, Ligaw, and other areas. Stay put. Stay put. Duman sa Libon, may informasyon na ipigpaabot kay Kumpadring Jimmy Nasalita. So sa tuyang correspondent, hali sa ABC President kay Jopet Fernandez, garida pig bubukag, pig ririwurok so kadagatan duman tabi, Sir Cedric. Iyo, nasa I-wall sinda. Expected. Nasa I-wall sinda. So ang 3rd District, Libon area, nasa I-wall, and yung Ligaw area, kalmada, sabi ni Congressman Didi Cabredo, pero nagkikirikilat na, may mga informante kita, after na makahurong ko si Congressman Didi, nagkikirikilat na daduman. Gustong sabihin, nasa I-wall na sinda. Kung nagkikilat pagkatapos kang lull period, meaning pagkikilat, signal iyan na malaw na sa I-wall or kasabay na ang I-wall. Yan ang pinakamakusog na nagmo-move na siya, papaharayo. Ibig sabihin, papaluyan na ang sendang bagyo mga few minutes or few hours. Oho, pero mag-expect na siya ng improvement. Ayun, pero maagi sila duman sa makusog pang estado.
ang paglaog kang kikila tapos ay wall, iyan ang pinakamakusog na paros. Yan. Siring kang paghali, kang pakusog na paros na naglaog sa lal period. Yan. Kaya prepararsin na dyan sa Ligao and 3rd District area. I-maintain ang sa indang ginibong preparasyon. Roger, bata na sisibot si Congressman Didi, tamay nahiling na siya, nagburo-bisikleta. Jesus Mario Ay, Joseph. sa kubon ito. Ay, nako, iparayo kay mahal na Diyos. Nako, bata igwa kita sa 1st District ni pinaghanap ng mga parasira, 7 personas. Ay, nako. Sige, tabi, Sir Kaya Cedric. nga dapat, makaukol sila magdangog. Kung talagang nakakalingaw magdangog, yan ang mangyayari. Nako, oo. Okay, sige. Sir Cedric, tabi, salamat din marhay. Salamat ng tabi. Okay, so iyon na po yan. So mga taga 3rd District, tabi, maski daita nakahuron so pag-asa for confirmation na iyaon sinda sa matakan bagyo ang 3rd District, ang abiso ni Sir Cedric Daep, iyon na iyan kung ano so preparasyon nindo kan enot na kurukoso pagkalmada, ngunya nagkirikilat na, iyo manggiraray dapat ang preparasyon. Tapag nagkikirikilat na, sinyal na iyan na marani na kamuduman sa may gilid kan mata kan bagyo, iyon ang so pinakamakusog na porsyon kan bagyo na matama dyan sa Indo. Compadre Jimmy, location, go. Yes, salamat tabi pa di Kamalig and sa ngunyan pinag-monitor niya to ng sitwasyon sa kabilugan kan na 3rd District. Haros sarama na tabi pa di para rihas na namamatian kasi bago baga nababarita niya to na bako para rihas so experience siya o namamatian pero ngunyan haros the same na Pulangi, Ginubatan and actualmente si Mayor Gemma Ana Onghoko dayaon sa munisipyo kan nag-bar down so genset maluwas na kuta na siya kalmada kasi bago baga pinagbabarita niya to kuya na makusugo na so ng Kuros kan Paros Yan. and Uran nagkataon na nadadungog niya si Sir Cedric sa mo sa bihil kulugayod niya. Balik sa munisipyo may pag-una ko tapos na ito o makasugo na ako niyan yung nag-Jesus Mario si Mayor Jim Anongogo nadadungog si Sir Cedric nadadungog ko si Sir Cedric na pagkusog yan, balik na itong kuhan. Mabalik po na so Paros. Yung mananggat niya, pumaylalik niya ko. Yung siya sa munisipyo mo yan. Sige. So, yan tabi pa yung nakikila tabi ang sitwasyon. Digdi sa kuyang area of responsibility tabi pa rin. And yun sana nahapot mo niya digdi kan mga nag-direct sa toya kung pirang oras pa yun sa paron sitwasyon pero kung ining indikasyon na nagpaparakikilat na gari naglilitrato pag nagpaparaplas baka yun yan sinyalis na palalayo na Compadring Jimmy, baliktad pag nagkikikilat na sinyal iyan na malaog na sa eye wall. Yes. Iyon sa pinakamakusog na porsyon. Yan. Iyon sabi ni Sir Cedric. Pero bako sustenido pa de. Minakusugan bagsakan Uran. Pagkatapos Paros, tapos Maluya naman. Tapos makusog na naman, Maluya. Arukan man sa sitwasyon. Roger, sige. Okay. So yan mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita di si GB News. Thank you so much, Compadring Jimmy. We're calling Mayor Onghoko. Aramontan sitwasyon dyan sa Ginubatan. Mayor Gemma, good evening. Opo, si Pio po ng DCGB, we're on air sa emergency broadcast po. Situation po dyan ngunyan sa Indong munisipyo, go ahead po. Ay, grabe ang Paros tsaka Uran. Pag una ko paranina, nung interview Sir Cedric, pag na ako kalmado na baga, pero aram ko, Timog, mas grabe naman ngunyan po. Ay, nako. Ang tama sa Paros tsaka Uran. Assign ang location mo tabi ngunyan, Mayor Gemma. Andito po ako sa munisipyo. Okay. Ang pigsasabi mong grabe ang Uran Budaparos, sabay-sabay iyan, sustenido? Opo, sustenido. Sustenido mo yan. Kanina, kalmado. Siguro sabi ko, nagkulong nga nag-detect sa kuya, Mayor? Sabi ko, huwag kayong lalabas. Kasi hintayin natin yung kasi nasa tayo, kumbaga nasa loob tayo ng circle ng bagyo. Pag tama yung sa pagbalik, saka yung doon tayo mararamdaman, muna nga po yan Yun na yan. Sangon yan,
Pinagrarapado ka mo dyan ngunyan, kan aiwol kan bagyo. Uyo po, ramdam na ramdam. Nako, oho. Ano biyong nag-agubuob yan, nagtatanog? Iyo po, may nagsasagoy, binaganggoy. Isus Mariusep naman, oo. O di sige tabi, keep safe ka mo dyan, Mayor. Kung igwa ka nin abiso sa mga taga-ginubatan, go ahead tabi. Okay. So, ano po, sa mga listeners po, magpangadyo po kita. And day po muna magluwas, mag-iat ka na pagkalmado na, day magluwas sa for sure. Pag hanggat hindi pa po clear ang tinampo, delikado pa po magparalakaw-lakaw. So, day na po magano kasi dapat hintayin na lang natin mag-umaga. Kasi clearing pa po kami. Ayun. PWH plus the DLCO, yun po ang first na maluwas para po i-clear po ang tinampo. Ay, opo. No? Opo. Okay? O di, nakadagog ka palang kasubago sa muya, Mayor. Po? Nagmo-monitor ka kasubago sa mong broadcast palang, tabi. Ayun, nag-monitor po ako. Nasa Aiwol, tabi, ang 3rd District kan Bagyo. Nasa Aiwol. Iyo, kaya makusugon po, anuran saka paros. Ay, nako. O, sige, tabi. Ingat, tabi. Mayor Jema, ha? Ingat. Okay. Sige po. Sige po. Thank you so much. Bye-bye. Opo, so, apo dan taman, ang alkalde na kan Ligaw, so, alkalde kan Ligaw, si Mayor Pati kan Ligaw City. Baad lamang maakomodar man kita, no? Kumusta ang sitwasyon duman sa Ligaw? Tasigid ang kirikilat na duman man. And kung nakahurong taman si Congressman Didi Casubago, hello Mayor Pati, si Pio Fernandez po ng DCGB. We're on air sa emergency broadcast po, Mayor. Yes, good evening, Pio. Opo, kumusta ang sitwasyon dyan sa Ligaw as of this moment? Sa ngunyan po, nagtunong su uran, nagtunong su hangin. Okay, ang sabi kaan nara Sir Cedric Daep, nasa sentro, Matakan, Bagyo, tabi ang 3rd District, particular dyan sa Saindo sa may Ligaw, tabi Mayor Pati. Opo. Okay, so what would be your advice sa publiko? Takasubago, nakahoron mi si Congressman Didi Cabredo, may nahil isa, may nagbuburo bisikleta, may naglakaw-lakaw. Tabi. Oo, sa gabos po, piga-advisean to stay put sa laog ka na arong. Kung nasa evacuation center, dapat po yaon lang dyan, di mo na po mag-uruli. Stay put sa safety po kan lambang na harong kan kada pamilya. Ay, opo, tabi. May pinairibakwar tabi ka mo, Mayor Pati? May mga evacuated po kami sa iba't ibang barangays. Okay, sige. Stay po ta. Sugino bata, nakahurong ko pa man sana si Mayor Gemma, bago ta ka nakahurong tabi, Mayor Pati, duman, iyon na, pagkatapos man kang kalmada, nasa Aiwol si Dabi yung nagkikirikilat, budabi yung sustinido ang paros, buda makusog na oran. Diyan tabi, Mayor, nagkirikilat man da ka subago? Di man po. Pero makusog ka subago, nagataga kusog, mababa, so intensity kan hangin, uran, gari tapos mababa na naman, tapos makusog na naman. Ayun, may... So now, gari nag still ka, boss. Nagataga uran pa, pero maluya lang, tapos warang paros. Nako, iyon na yan. Iyon na ang tabi, Mayor. Depende man paano sa lugar, so nagkikilat. Igo ning lugar na may nagkikilat, igo ning dai. Iyo po. Nako, so iyon na yan tabi, Mayor. Ang sabi ka ni Sir Cedric Daep managad, kung ano sa preparasyon, bago umabot sa kuso, iyo man ang dapat nagibuhon. Ngunyan medyo nagkikilat-kilat. Oh, iyon na. Oh, sige tabi. Oo. Kung igo ka pang advice sa imong mga residentes man niya sa Ligaw, please go ahead tabi, Mayor. Oo, mantiniron ta po na ang safe ang lambang saro sa tuya. So dapat po nasa laog, ibitaran po demo na magpararuluwas kay arom. Ayun, Salamat opo. po and ingat po kita gabos. Sige tabi, Mayor, ang DCGB, yaon lang. Kung igo mga kaipuhan na maipaabot, we will call you tabi, Mayor Pati. Okay, sige po. Thank you, Pio. Thank you so much. Si Honorable Mayor Pati kan Ligaw, nakahurunta. Iyo po yan ang sitwasyon ha. Diyan sa 3rd Distrito kan Albay. Please, hold on. Stay put. Dai po, magruluwas. Yaon dyan sa Indo, ang sentro kan Bagyo. Someone is calling. Sa satuyang telepono. Hello, marhay na bang gitabe? Good evening, Tiyo. Yes, isay tabi ini. Sa daraga ini. Opo. Nasa silat. Sabi pag silat, yaon kita sa hay. Come again. Sige ba ang sikilat di sa daraga? Opo, arog kay ng eksplanasyon kayan kan mga otoridad, particular ni Sir Cedric Daep kang apse mo,
pag nagkikikilat, nagkalmada tapos nagkikikilat, palaog sa gilid kan mata kan bagyo. So kita po digdi sa Legazpi arakan daragana sa gilid kita. Yes, nasa perimeter kita. Kaso bago pa yun pinag-confirm ni Sir Cedric Daep, nasa perimeter pa kita kan eye wall kan bagyong Kinta, madam. Pero nasa timog na kita. Iyon na iyan. Pag arog na ka na nagkalmada na, pagkatapos nagriwurok giraray, timog na iyan, iyon ang explanation kan mga nasa Pag-asa, buda na Dr. Cedric Daep. Timog na and then makusugon iyan, then makulpa na padiit-diit over. Iyon na po hindi sa naramdaman ta kasubakbo. Kopya. Mismo. Mga pirang oras pa daw niya si nervous ako siya. Dai ka man nervous tabi, magdangog ka sana sa DCGB, buda mga perme. Mga kwan iyan, sagkod iyan na midnight, makulpa na iyan tabi. Mga 8 o'clock po, around 9 like that, pwede kitang maluyan nun. Dai po magkwan ni eksaktong oras, basta maluya na yan in padiit-diit because ang dalaga niya is 25 kilometers per hour. Kukonsumo niya itong dalaga na ito, gradually, masubside na po yan. Bako yun nabigla ng alas 8, yun na dai po. Iyo po. Thank you. Sigo. At least nakakaalis ka mo ng Thank you very much. Salamat sa tiwala. Pray hard and have faith, tabi, ha? Thank you very much. Welcome. Sige, tabi. Yan, yan po ang sa tuyang kabtangman kan coverage kaining special broadcast kang DCGB asin kang 97.1 OKFM. Pasensya na po so nag-text, so nag-chat, daiko tabi nagkabarasa so sa indong mga mensahe, magayunon po an sa indong o kaya salamat sa tiwala sa pagpaabot kan informasyon, pero ininot ta po na pinagtauanin prioridad so pakihuron sa mga otoridad tanganing magiyahan po kita gabos. Kaya dai po madisuspirar so mga nag-text kung dai po nabasa tulos so sa indong mensahe tabi, ha. Yan, sige, nasa special coverage kita. Hello, good evening tabi, 002. Opo, si say tabi ini. Si Jun po, kan Morera Ginubatan. Go ahead tabi, Sir June. Makusugon na po, andagonos kan Doros, pati Uran. Siguro ko, iyon na po yung ansimog. Opo, pirang minutos na tabing arog ka iyan. Magpong pa po, kan maghuron kamo ni Mayor Pat Gonzales kan Ligaw. Yan, oho. Sustinido tabi, sir? Sustinido na po ini. Makusugon na talaga. Oho. Ano po, sabay ang Uran Buda Paros? Opo, Paros, Uran, tapos Titilat. Nako, sige. Mga G, Buda, stay put tabi, ha? Iyo po. Sige, salamat sa tiwala sa DCGB. Ingat tabi. Okay po, salamat din po. Sige. Bye-bye po. Sa pangaran po kang men and women, kang 97.1 OKFM, SM Sugar, pag-iriba si DJ Toyang, si Isko Driver, si Don Emilionario, si Nonoy Palaboy, si Ari, si Tata Adrian, bilog na tropa man kan DCGB AM, ang Mega Force Patrol. Salamat kan sa idong pagantabay. Nako, suminobra na tayo ng 1 minuto sa satuyang turno. Masunod tulo si News Director Edwin Peralta. Keep safe tabi, magdangog, mga G, magdangog pirmi sa DCGB. Salamat. Taod-taod, alas 2 din maagahon. Mabel tapon sa indong likod. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dahil kami naging marhay
na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin